Nyob zoo no, hnub no kuv yuav tuaj teb me ntsis lus rau cov uas ob peb niag me nyuam yaus hais lus tsis muaj qab hau no. Kuv twb tsis hais txog lawv nyob rau kuv cov video ib qho li, tab sis mas lawv kuj xav xav kom kuv tuaj mus teb lawv, lawv kuj tuav kuv lub npe ua niaj ua hnub ua hmo tuav kuv lub npe li na. Ces kuv tau tuaj mus teb lawv me ntsis no, cov me nyuam kav yaus no. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev los lawv niaj hnub niaj hnub tuaj qw tuav kuv lub npe cem kuv li ces kuv tau tuaj mus teb nej no. Hnub no kuv tuaj mus teb nej no los, kuv tso rau nej mloog no, kuv tso rau nej mloog txog cov lus lawv cem kuv tso, tag kuv mam li hais, kuv mam li teb no, kuv mam li teb lawv thiab kuv mam li, kuv tsis yog tuaj cem lawv, kuv tuaj qhuab qhia lawv xwb no. Qhuab qhia cov tib neeg dag noj dag haus, cov tib neeg, cov niag tib neeg dag noj dag haus zoo li no. Kuv qhib lawv cov lus rau nej mloog tag na. Hais rau nej paub ua ntej tshaj plaws tias kuv nyob kuv vaj kuv tsev no kuv tsis tau mus tuav lawv lub npe, noj lawv nkaub tuav lawv npe nyob rau qhov twg no. Tab sis lawv xav xav kom kuv tuaj mus teb lawv li ces lawv niaj hnub tuaj qw kuv lub npe rau kuv li, niaj hnub tuaj mus cem kuv kom kuv teb no na. Ces kuv thiaj tuaj mus teb thiab qhuab qhia lawv me ntsis xwb no. Yog lawv tsis hais txog kuv lub npe ces kuv twb tsis tuaj hais thiab os. Ib yam nkaus li thaum uas thawj thawj daim video kuv ua hais txog tib neeg ua lag luam dag noj dag haus nyob rau hauv Facebook. Thawj thawj daim kuv ua ntawd kuv twb tsis hais txog uas Mam Li Kwm lub npe li thiab, kuv tsuas hais thuaj pais hais general xwb. Tab sis Mam Li Kwm tuaj mus cem thiab rhuav kuv, kuv thiaj tuaj mus teb Mam Li Kwm xwb thaum ntawd na. Yog Mam Li Kwm txhob tuaj mus tuav kuv lub npe cem kuv rhuav kuv ces kuv tsis hais li thiab no, tab sis thaum ntawd yog Mam Li Kwm tuaj mus cem kuv ua ntej lawm, tuav kuv lub npe ua ntej kuv thiaj tau tuaj mus teb Mam Li Kwm xwb. Zoo yam nkaus li cov pog uas, cov niag pog no na, kuv mam tso nej saib na, cov niag pog no na. Kuv mam tso nej saib tag ces kuv mam teb lawv no thiab kuv mam qhuab qhia me ntsis cov tib neeg dag noj dag haus li no. Cov video no nej muab rho siv los tau no, tso cai. Nej rho coj mus siv rau nej tej uas Facebook no, los yog nej tej YouTube tau tag nrho. Tso cai no, kuv tso cai rau nej no. Ces kuv yuav qhib uas me ntsis cov video uas cov niag pog no cem thiab thuam kuv tso, kuv mam teb no los. Kom nej mloog kuv yuav zoo seb lawv cem kuv li cas no. Kuv yeej tsis paub txog cov tib neeg no nyob hauv lub ntiaj teb no tias muaj lawv pab niag pog uas dag noj dag haus no thiab, tab sis lawv tuaj mus cem kuv ces thuam kuv ces kuv tau tuaj mus teb no. Ces hnub no yog thawj hnub kuv tuaj mus teb lawv no, kuv mam tso rau nej saib lawv cov lus. Cov no tsis yog kuv cov fev, tab sis mas hais kuv ntawm kuv cov fev no ces ib chim yog tias leej twg xav saib no ces nco ntsoov los ua ntej na. Koj puas tau pom Tsheej Vaj Nyab Laj tuav quav tag tuaj Tsheej Vaj ntawd, nws lam niaj hnub niaj hnub los cem niam laus Malis kom nws tau nyiaj YouTube noj xwb no. Tau nyiaj YouTube ntau, mus kom laib ntau ntau rau nws kom nws tau nyiaj YouTube ntau ntau lawm. Me nub, twb yog tus liam tshaj plaws nyob qab ntuj no na, twb muaj tus txiv neej los thuam no na, koj tsis pom tus ntawd los? Cas yuav xav luag loj li os, koj tseem mus ntseeg Tsheej Vaj ces koj ces cov poj niam nyob hauv qab ntuj no tus ntseeg Tsheej Vaj ces tus ntawd yog tus ruam loj tshaj li na. Ib tug nyuag neeg tsis muaj lwm ua tab sis mus cem tus cem tus li ntawd nej tseem phua phua thiab los ruam li ces. Koj tus koj thiab tus ntawd koj tus kheej hais tias koj los mus khoom thiab tau online thiab, muaj ib hnub Tsheej Vaj yuav tsum los cem koj yam na, koj tsum tau li ntawd na. Tsheej Vaj, Tsheej Vaj thiab niam laus Malis lawv niaj hnub sib ceg, sib ceg, nej tsis xav tias sib ceg tag, lawv hu sib ceg kiag rau peb tib neeg ntiaj teb no pom kiag mas thiaj li pom. Lawv nyias tau nyias cem tag coj mus loo YouTube, nej sim mus saib hauv YouTube me, niam laus Malis thiab Tsheej Vaj lawv cov lus sib ceg hauv Tsheej Vaj coj mus tso lus YouTube ntau li ntau no. Nws tso li ntawd kom nej mus kom like kom share ntau ntau rau ces nws tau nyiaj YouTube ntau xwb na. Ces nej tseem qhuas tias nws mas na, hais tsis koj niag Tsheej Vaj koj niam mas hais ntawd. Koj tus Tsheej Vaj los mas, tus Tsheej Vaj qhuas tias no, koj tus Tsheej Vaj ces nej xwb los mas. Yog los zem dhau li os hnub no. Koj tsis khwv koj saib Tsheej Vaj ces Tsheej Vaj muaj nyiaj, koj tsis muaj nyiaj tus niam hluas. Tsheej Vaj tab cas cem neeg ua nyiaj YouTube xwb los. ob tsam thiab ces tus ntawd ces ruam loj tshaj plaws lub qab ntuj no. Nyias nyob nyias ib sab ntuj, nyias khwv nyias noj nyias xwb. Nws txoj hauj lwm ces twb tag nws txoj uas nws los mus nrhiav lus cem neeg lawm xwb los mas. Koj tsis paub tias nws lub hlwb no mas niaj hnub xav qhov tias yuav mus hais li cas los nyob tsis laj ntawd ces nej lub hlwb ces zoo li tshee lub lawm xwb, nej coj los mus cuam tshuam peb hauv laij no mas. Lawv yog hais tias lawv sib hais tiag tiag no lawv sib Ok, kuv mam teb nej no, kuv mam teb nej cov niag poj niam ko no los. Tos me os, kuv mam teb rau nej no los. Kuv teb rau nej pab niag pog ntawm nej no, teb rau nej no. Qhib nej cov pob ntseg ntawm nej mloog kom zoo zoo no, nej cov pab pog uas tuaj ko qw no na. Kuv teb nej cov lus tso no. Nej hais tias leej twg ntseeg kuv ces leej twg uas yog neeg ruam tshaj plaws no puas yog? Thiab nej hais tias kuv yog tus liam tshaj plaws qab ntuj no puas yog? Thiab nej hais tias kuv ua tej no kom tau nyiaj noj hauv YouTube no puas yog? Thiab nej hais tias kuv nrhiav tswv yim, kuv tsis muaj tswv yim dab tsi, kuv nrhiav tswv yim tuaj mus cem tib neeg kom kuv tau nyiaj YouTube. Tsis tag ntawd nej hais tias kuv yog tib neeg phem, kuv cem tus ub tus no. Ok. Hais rau nej no los, hais rau nej cov niag pog uas ka yau ntawm nej. Kuv tsis yog ib tug tib neeg uas luam noj nyob rau YouTube no, qhia nej paub li ntawd. Cov video nej pom nyob YouTube uas nej pom ntau ntau es tsheej pawg tsheej pawg txog Maly Kws thiab kuv ntawd na, nws tsis yog kuv tso no. Nej puas paub nyeem ntawv na? Nej lub qhov muag puas pom kev na? Nej tsis paub nyeem ntawv, nej tsis paub tias leej twg yog tus tso cov video nyob YouTube hauv li los? Nej tias kuv ruam, yog nej ntse tau npaum nej na. Nej ntse tau npaum nej na. Ua cas nej tsis paub mus saib seb tus tso cov video no yog leej twg? Puas yog kuv tso, puas yog kuv lub npe na? Nej tsis txhob hais tias nej tsab tsab ntse os, nej tsis tau ntse hlo li no, ok. Hais lus ntse ntse, tsis hais li nej cov niag poj niam nws koj hais na. Ua ntej koj yuav mus hais tias kuv tso video noj nyiaj hauv YouTube, koj mus saib cov video uas Maly ib cov ntau ntau ntawd puas yog kuv lub npe tso tso mas. Koj puas muaj hlwb na los? Los koj tsis muaj hlwb na? Nej cov niag pog ntawm nej ko na, nej pab niag ntawm ko na los, nej puas muaj hlwb na? Nej puas paub nyeem ntawv na? Nej puas muaj kas xwm xam na? Nej puas paub ABC yog dab tsi na? Nej puas paub na? Puas tsw qhov twg tuaj twb tsis paub na, nej pab niag poj niam phim npab ntawm nej ko na. Puas tsw qhov twg tuaj nej twb tsis paub na, ABC nej twb tsis paub tias tus tib neeg tso cov video ntawd yog leej twg. Nej mus saib lub npe tias tus tso ntawd yog leej twg tso nej mam hais tias yog kuv no mas. Nej tsab ntse kawg sis mas nej tsis tau ntse na. Nej tseem nyob pem roob xwb nej tsis tau ntse no los? Qhov no kuv tuaj qhuab qhia nej xwb os, tsis yog kuv cem nej, kuv qhuab qhia nej xwb no. Ua ntej koj yuav hais dab tsi koj tsum muaj pov thawj, koj thiaj tib neeg ntse no. Koj yuav hais rau kuv hais tias kuv ua qhov no rau YouTube noj nyiaj, koj twb tsis paub tias tus tso cov duab thiab cov video rau YouTube yog leej twg na. Koj rov qab mus check saib cov npe uas tso Maly Kws wb cov video ntau ntau rau YouTube thiab puas yog kuv tso mas. Koj mus saib mas. Kuv saib nkaus nej pab niag poj niam, nej pab niag poj niam nej, nej twb tsis dig muag thiab sav. Kuv twb tsis pom nej tus dig muag qhov twg li sav. Los yog nej lub hlwb qauj tag nej tsis paub ib tug ntawv na, nej cov nej hlwb qauj tag los cas na? Nej tsis muaj kev kawm li pob, yog nej tsis muaj kev kawm li pob. Tib pab dag noj dag haus coj tej pob ntoo coj tuaj muag xwb tseem khav li ub li no, tseem mus cem tus ub tus no. Hnub no kuv tuaj teb nej cov lus xwb os, nej tsum paub li ntawd na. Kuv nyob kuv, nej tuav kuv lub npe, kuv tuaj teb nej xwb os. Nej tej lag luam dag noj dhau nej ko na. Tsis tas li ntawd, nej rov qab mus saib lwm zoo no, nej pab niag poj niam ko na. Kuv hais kiag rau nej pab poj niam ko xwb, kuv tsis hais leej twg li os tam sim no na. Nej rov qab mus saib zoo zoo cov npe uas tso Mas Lis Kws wb cov video nyob rau hauv YouTube saib puas yog kuv lub npe tso no. Kuv muaj tib tug YouTube xwb no, kuv tsis muaj 10 tus no, ok. Kuv tib neeg kuv hais lus ncaj ncees heev, kuv tsis li nej no. Kuv hais dab tsi kuv hais qhov ncaj ncaj xwb no, kuv tsis hais li nej hais no, ok. Los yog nej dig muag tag mas, es nej tsis paub tias tus tso cov video ntawd yog leej twg tso li na los? Tej zaum nej dig muag tag ka. Yog tias nej tsis paub ntawv ABC no ces tsij mus kawm ntawv no, los laus thiab zoo li nej los tsij mus kawm ntawv ABC kom paub tias leej twg tus tso cov video ntawd mam li hais no, ok. Ruam kawg nkaus, nej yuav tuaj mus tawm tsam kuv tus no na. Xav kom zoo zoo no, qhub ham qhauj npun kom txaus txaus mas tuaj hais kuv no. Tsis txhob tias nyob nyob xav tuaj mus teb kuv ces tuaj mus teb ua lwj ua liam. Cov tib neeg hais lus li nej na, rau kuv na, ces ob on xwb os. Ces ob on ruam qauj xwb no, qhia nej paub ntawd no. Kuv tsis yog ib tug tib neeg khwv noj nyob rau YouTube. Kuv tsis yog ib tug tib neeg khwv noj nyob rau Facebook zoo li nej cov niag dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe ntawm nej ko no, ok. Ok na. Nej hais tias kuv mus cem tus ub tus no puas yog? Ruam tshaj nej pab niag poj niam, nej tsis muaj leej twg yuav nej ces moov tag li no, kuv hais ncaj, leej twg ces yuav nej ces nej ces moov tag nrho li no. Cov niag ruam tsab ntse ces zoo yam nej mas ruam tsab ntse na. Nej xav tias cov lus kuv hais kuv qhuab ntuas Mas Lis Kws ntawd tsis yog qhov tseeb no puas yog? Nej xav tias kuv cem tib neeg no, lo lus cem yog li cas? Cem mas yog nws tsis txhaum no, tus tib neeg nws tsis muaj kev txhaum koj cia li mus hais mas thiaj yog cem os. Nws muaj kev txhaum na, nej puas paub li ntawd? Mas Lis cov khoom ntawd khoom cuav, nws muaj kev txhaum na. Kuv thiaj tuaj mus hais kom nws pauv nws txoj lag luam mus ua txoj lag luam ncaj ncees dawb huv xwb. Es nej tseem tias cem thiab. Zoo yam nkaus nej cov ntawm nej ko na. Zoo yam nkaus nej cov ntawm nej ko na. Tab tom muab pob zeb pob ntoo coj los dag muag tib neeg ib lub mas ib ob lab, ib lub ib ob lab. Nej tej pob ntoo ntawm nej na, nej muab txiav ib thooj ib thooj coj los muag dab tsi na los? Nej muaj moo npaum li cas na? Tsis tas li ntawd, nej pab niag ntawm nej ko na, tseem hais tias leej twg ntseeg kuv ruam, kuv yog tus liam tshaj plaws, peb cov Hmoob kuv yog tus liam tshaj plaws. Peb cov Hmoob kuv yog tus liam tshaj plaws. Nej pab poj niam uas vwm vwm ntawm nej ko na, yog pab liam tshaj plaws, qias neeg tshaj plaws, liam txwv tshaj plaws, ruam tshaj plaws, coj tej pob ntoo coj los txiav ib vauj ib vauj coj los muag na. Nej cov ntawm nej cov liam cov qias neeg tshaj plaws no, ua cas tsis mus dag mab dag suav nej pab poj niam liam txwv ntawm nej ko na? Los kuv qhuab qhia nej xwb no, kuv tsis cem nej no, kuv qhuab qhia nej xwb no. Vim nej dag noj dag haus ib yam nkaus no, nej pab niam nej ko na. Ok. Cov cwj pwm zoo li nej cov ntawm nej na tsis muaj kev khwv noj khwv haus los? Tsis muaj kev khwv noj khwv haus li los? Yuav muab pob zeb pob ntoo coj los ua pov haus ua khoom muaj moo li puas yog? Nej lub tswv yim ntawm nej tag los cas? Nej lub hlwb nej lub tswv yim ntawm ko na tag los cas na? Tsis paub mus ua suav hauj lwm, ua mab ua suav hauj lwm li, muab tej pob ntoo coj los txiav ib thooj ib thooj ib thooj ces hais tias muaj moo. Muaj moo los? Muaj moo npaum li cas? Kuv saib nej cov ntsej muag, kuv saib nej tus yam ntxwv, kuv saib nej tej vaj tej tsev, kuv saib nej tus cwj pwm, nej tham mab da xwb sab. Kuv tsis pom nej nyob tsev kaum twm xab a. Kuv tsis pom nej caij tsheb ob peb puas txhiab dollar a. Kuv tsis pom nej hnav khaub ncaws ib lub tsho no ib ob puas dollar a. Saib nej tus cwj pwm xwb na twb paub tias nej npab noj, nej puas paub ntawd na? Saib nej tus cwj pwm nej tus yam ntxwv twb paub tias nej yog cov niag poj niam npab noj no xwb na, nej puas paub? Npab noj npab nas, นั่นแหละ แค่นั้นเองแหละ Hnub no kuv tuaj mus teb nej vim tias nej tuav kuv lub npe kom kuv tuaj mus teb nej, kuv nyob kuv, nej pheej tuav kuv lub npe heev kom kuv tuaj mus teb nej, kuv tuaj mus teb nej no. Kuv tuaj mus teb nej na. Nej xav hais tias nej hais npaum ub npaum no li koj ces lawv tias ua nej cov ntse no los? Cov niag dag noj dag haus li nej pab niag muag pob ntoo ntawm nej koj na, muaj moo dab tsi? Muaj moo yog muag pob ntoo los puas yog? Muag pob ntoo li muaj moo no los? Muag pob ntoo muaj moo los? Thaum twg pob ntoo tsis muaj moo na? Nej cov pob ntoo nej tsheej pawg tsheej pawg xwb li kuv pom na yog. Nej muaj moo heev pob. Nej tau huab tais ua kav, nej nplua nuj pob. Nej nyob tsev kaum tuam xab pob. Kuv saib nej lub neej ntawm koj twb tsis npaum li cas li thiab sav, cas nej tuaj mus hais ub hais no yam tsis muaj tseeb li no los? Kuv twb pom nej cov ntsej muag uas vwm vwm ntawm nej ntev ntev no los kuv tsis tuaj hais nej xwb na, vim tias nej tsis tuaj tuav kuv lub npe ces kuv tsis hais nej xwb no puas yog? Hnub no nej tuav kuv lub npe nej cem kuv, kuv thiaj tuaj mus qhuab ntuas nej no, no mas kuv qhuab ntuas nej xwb os. Kuv tsis tau pom tias nej cov uas niag poj niam pab niag poj niam koj na ib tug ntse li no. Kuv tsis tau pom li no. Nej puas paub tias kuv tsis care txog nej na, kuv care txog txoj kev ncaj ncees xwb na. Koj txawm yuav txheeb ze kuv, koj tsis txheeb ze kuv los kuv tsis xoom cai na, kuv tsis care na. Koj tsis txheeb ze kuv los tsis ua cas li na. Koj txheeb ze kuv los yog koj ua tsis ncaj, kuv yeej qhuab ntuas koj ib yam nkaus na. Nej tej me pob ntoo ntawm nej na, nej muab txiav, nej muab txiav ua ib voj ib voj ib voj nej coj los muag, nej muag ib lub ntawd 100 dollar 200 dollar nej tias muaj moo no. Leej twg tseem yuav nej cov niag pob ntoo ntawm nej ces hais ncaj ncaj ces sau nra pw nej qab txag tau no. Tej pob ntoo ntawm koj na, pov thoob khib nyiab xwb na, muaj moo li cas? Coj tuaj rau kuv sim soj. Muaj moo li cas nej tej pob ntoo ntawm nej na? Kuv xav paub tias muaj moo li cas. Tam sim no cas nej yuav mus vwm tag npaum nej na los? Vwm txog qhov tias tsis muaj lwm txoj hau kev khwv noj khwv haus li los cas? Tsis muaj lub zoo tswv yim mus khwv noj khwv haus li los? Tub nkeeg nyob hauv vaj hauv tsev ces muab pob ntoo, pob zeb pob ntoo coj los qw tias muaj moo ub muaj moo no muag rau tib neeg xwb los? Nej pab poj niam nej ko na. Kuv saib nej twb muaj tes muaj taw thiab sav, kuv saib nej twb tsis ruam thiab sav, kuv saib nej twb tsis dig muag thiab sav. Ua cas xab maim no kuv tsuas pom tias peb cov Hmoob ne muaj cov tib neeg liam zuj zus li nej, dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe li nej tuaj xwb. Thaum ub peb cov Hmoob kuj zoo sab lawm yom, thaum ub na. Tam sim no mas peb cov Hmoob mas pib liam pib dag noj dag haus li nej pab li nej ntag. Leej twg hais rau nej tias nej cov pob ntoo ntawm nej muaj moo na los? Leej twg hais rau nej? Pob zeb pob ntoo muaj moo tag li los? Khaub ncaws tej muaj moo tag li thiab yog ntawd na. Tej yus tej me moo tej xov tooj muaj moo tag li thiab yog ntawd na. Tej me cag ntoo ntawd xwb twb muaj moo thiab na. Cag ntoo twb muaj moo ntag. Ruam tiag tiag li no hais ncaj no. Pob ntoo muaj moo, muag pob ntoo es nws muaj moo. Npaj, os li mas phuj, npaj xum xum li niam. Vwm tiag tiag li no, vwm tshaj plaws nej cov no tsis muaj li no. Tsheej pob tsheej pob tsheej pawg li cov nej muag ntawm nej xwb na. Es nej tias muaj moo no los? Muaj moo nej tau dab tsi? Khoom muaj moo na kuv twb hais rau nej tsawg zaug lawm. Khoom muaj moo na, tsis yog koj mus txiav tej niag cag mab cag ntoo coj los koj tias muaj moo no no. Nej tsis txhob mus yuav cov niag pog vwm no li khoom no. Khoom cuav khoom dag, dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe. Tib co pog tub tub nkeeg nyob tsev nyob ib tse ib tse ib tse li nej pom ntawd na. Niaj hnub tuaj qw tias niam pob ntoo niam muaj moo npaum ub npaum no ntuj. Muaj moo ces nej nyob tsev kaum tawm xab los? Nej nplua nuj tag lawm. Kuv saib nej tseem nrog dig thiab xwb sav. Hais lus yog tsis xav li, hais lus saib tsis taus tib neeg li nej cov niag pog dag noj dag haus ntawm nej koj niag. Nej tuaj tuav kuv lub npe, hnub no kuv thiaj tuaj mus teb nej na, kuv twb pom nej muag nej tej pob ntoo cuav pob ntoo dag ntawm nej ntev los. Kuv twb pom ntev los na, hais ncaj ncaj nej xav li kuv tsis pom nej cov, nej txhua txhua tus uas yog muag khoom dag noj dag haus na, kuv yeej saib ntsoov nej li na, nej puas paub ntawd na, nej txhob xav tias kuv tsis saib nej os. Kuv yeej saib ntsoov nej li na. Nej txhob xav tias kuv tsis saib nej na. Ua tib neeg na, yuav tsum coj kom zoo coj kom ncaj me. Ua cas nej tej me khoom muaj moo, tej me pob ntoo muaj moo li nej ko, cas nej coj mus muag rau mab rau suav? Nej mus khaws qhov twg los na? Nej mus khaws tom thoob khib nyiab los los? Los nej mus txiav pem teb los na? Tsheej pawg tsheej pawg tsheej pawg no muaj moo ib lub mas nws 1 lab 2 lab ntuj. Muaj moo lawm nej ces kuv saib nej ciaj huab tais tag os, nej nplua nuj tag, nej nyob tsev vaj tsev kub os. Tseem nyob tej lub tsev uas nas tsuag tso paus nraum zoov tseem nov na. Nas tsuag khiav nraum zoov tso paus tseem nov na. Nej cov tsev nej nyob na, nej tias nej muaj moo npaum li cas na los? Nej muaj moo npaum li cas? Nej muaj moo npaum li cas? Kuv tuaj ua tej no na, kuv tuaj qhuab qhia nej cov dag noj dag haus xwb na, nej puas paub? Yog nej cov ntse na, nej mloog kuv cov lus na, nej yuav tsis raug dag na, ok. Tej me pob ntoo, tej me khoom muaj moo ntawd na, tsis muaj ib yam muaj moo, tsis muaj ib yam leej li no. Lawv tsis muaj lwm txoj hauv kev khwv noj khwv haus lawm ces lawv tuaj mus dag, lawv nrhiav txhua txhua lub tswv yim tuaj mus dag nej xwb na. Lawv nrhiav txhua txhua lub tswv yim tuaj mus dag nej xwb na, ok. Nej tsis txhob mus ntseeg tej niag khoom muaj moo ntawd ib yam dab tsi li, tsis hais dab tsi li. Yog lawv hais lo lus tias muaj moo no, muaj moo tshuaj ntxhw, tsum kiag no, tsum kiag. Nej cov uas nej mus qaug quav, nej ntseeg lawv, nej poob nyiaj ntau ntau, nej raug dag ntau ntau, nej twb coob coob sav. Kuv twb pom nej niaj hnub tuaj sau ntawv rau kuv hais rau kuv tias cov khoom ntawd dag, cov khoom ntawd tsis leej, nej poob nyiaj coob coob sav. Es nej cov uas tseem mus qaug quav mus ntseeg tej khoom no na, nej niaj hnub mus xauj lawv ua dab tsi na, nej mus xauj lawv pheej mus nrog saib lawv ua live ntawd dab tsi na? Lub sij hawm nej coj mus saib lawv ua live coj mus khwv noj khwv haus, coj mus ua ib yam kom tseem ceeb rau koj, ok. Tsis tas koj mus zov mus saib lawv tej niag live quav dev dag noj dag haus, tej niag tshuaj muaj moo tshuaj ntxhw pob ntoo muaj moo ntawd li na. Ib yam khoom muaj moo, ib yam khoom zoo npaum li ntawd, tsis muaj leej twg muab rau nej, tsis muaj leej twg pub rau nej. Tsheej pob tsheej pawg tsheej pob tsheej pawg na. Es tias muaj moo no los? Tej me pob ntoo, xyov lawv mus khaws los qhov twg los tej pob ntoo ntawd na. Lawv mus khaws pem teb los as, los lawv mus khaws tom thoob khib nyiab los as. Es lawv coj los muag ib lub rau nej 100 dollar 200 dollar, nej tseem yuav thiab, nej tseem yuav thiab. Ua cas nej lub hlwb yuav mus qauj tag npaum, nej lub hlwb ntawm nej ko yuav mus qauj tag npaum na? Tsis muaj koj txoj moo na, koj puas paub koj txoj moo koj yuav tsis tau na, koj puas nkag siab li ntawd? Yus txoj moo yus yuav tsis tau na, tsis tau tias koj mus yuav khoom, cov khoom muaj moo ces koj txoj moo nim hloov kiag na. Koj txoj moo yeej yog koj txoj moo, koj txoj moo txom nyem koj yuav tsum txom nyem, koj txoj moo pluag koj yuav tsum pluag, koj txoj moo muaj koj yuav tsum muaj xwb na. Tsis tau tias koj mus yuav lawv cov niag khoom muaj moo ntawd koj lub neej koj nim muab koj lub moo, koj txoj moo ntawd hloov kiag los zoo na. Ua cas nej lub hlwb, nej cov nej lub hlwb mus qauj tag npaum nej na? Ntse thiab me. Es koj xav tias koj mus yuav lawv tej niag khoom muaj moo khoom cuav khoom dag ces koj tseem muaj moo no, es hloov kiag koj txoj moo no. Ua cas koj lub hlwb yuav mus qauj tag npaum koj mus ntseeg lawv na? Tib neeg nyob yuav tsum ntse mas, tsis muaj ib yam khoom nyob hauv lub ntiaj teb no hloov tau koj txoj moo na. Koj txoj moo yog koj txoj moo xwb, koj txoj moo muaj ces muaj, koj txoj moo pluag ces pluag, koj txoj moo zoo ces zoo, koj txoj moo phem ces phem xwb na. Es koj mus yuav lawv tej neeg khoom cuav, neeg pob zeb pob ntoo, tej neeg tshuaj cuav tshuaj dag ntawd los, koj siv koj lub neej hloov hlo no los koj xav na, koj lub neej hloov hlo no los? Koj vwm pob, koj tseem muaj qhov quav yuav yuav tej neeg pob zeb pob ntoo dag ntawd thiab. Pab tsis tau no los, pab tsis tau no, koj yuav puas nyiaj khaws cia rau koj siv no. Pab niag poj niam uas dag tuaj cem kuv na. Nej ntsia cov ntsej muag nej twb paub tias tib co neeg ntsej muag ruam ruam xwb na. Kuv twb tsis pom ib tug ntsej muag ntse thiab na, hais lus nkaus me nyuam yaus xwb na. Nej tseem mus yuav tej khoom no thiab. Ua tib neeg nyob no, koj yuav tsum ntse no los. Qhov zoo tshaj plaws kuv hais rau koj los nej cov pheej mus yuav cov khoom no na, yog vim li cas lawv tuaj dag peb cov Hmoob xwb na? Yog vim li cas? Vim tias peb cov Hmoob tseem muaj ib co ruam ruam qauj li nej, ruam ruam qauj li nej na, lawv thiaj niaj hnub tuaj mus dag peb cov Hmoob mas. Nej tsum kiag, tsis hais tus Hmoob nyob lub teb chaws twg nej tsis txhob mus quav ntsej txog lawv tej neeg khoom cuav khoom dag ntawd na, ces ib ntus ces lawv ntsiag tag mas. Kuv qhia npaum li no rau nej cas nej tsis ntseeg li? No kuv qhia rau nej xwb os. Nej tsis tau ntiav kuv qhia no, tsis muaj leej twg tuaj qhia nej, tsis muaj leej twg tuaj ceeb toom rau nej no, ok. Luag tej paub hais tias tib neeg dag tab tom dag nej noj nej haus, luag tej twb tsis tuaj mus qhia nej na, luag tej tseem nyob ntsia nej poob nyiaj xwb na. Tab sis qhov no kuv tuaj mus qhia ceeb toom rau nej xwb, nej tsum to taub li ntawd. Tsis txhob xav hais tias kuv tsis muaj dab tsi ua kuv tuaj mus hais ub hais no, kuv tuaj mus cem. Kuv tsis yog cem leej twg na. Yog nej cov tib neeg uas ntse na, nej cov tib neeg uas ntse na, nej mloog kuv cov lus nej mloog zoo zoo no, kuv puas tau lam tuaj mus cem leej twg yam kuv hais no na? Es yog tsis muaj qab hau kuv nyob nyob kuv cia li tuaj mus cem tib neeg los? Kuv yeej hais muaj hauv paus hauv ntsis kuv thiaj hais na. Kuv tsis yog ib tug tib neeg lam tau lam hais lus na. Hnub no kuv tuaj qhuab ntuas cov niag poj niam no na, los yog twb yog lawv hais kuv lub npe txaus kuv thiaj tuaj mus qhuab ntuas lawv xwb na. Yog lawv tsis hais kuv twb tsis tuaj mus thiab na. Kuv yeej pom nej tej niag pob ntoo nej muag ntawm nej ntev ntev los na, nej xav tias kuv tsis paub no los? Kuv paub kawg. Kuv yeej soj saib nej cov muag khoom cuav khoom dag, kuv yeej saib ntsoov nej na. Nej txhob xav tias kuv tsis saib no, ok, kuv saib ntsoov no. Tab sis kuv nyob kuv nej tua kuv lub npe kom kuv tuaj mus teb nej, hnub no kuv thiaj tuaj mus teb nej na, ok. Nej yuav tsum paub txaj muag rau nej tus kheej. Nej tej pob ntoo ntawm nej na, muaj moo qhov twg? Pob ntoo muaj moo no los? Ruam tiag tiag, ruam tshaj plaws. Heev npaum li nej, nej cov khoom leej tag npaum li nej, muaj ceem tag npaum li nej, ua cas tsis coj mus muag rau mab rau suav? Coj mus teeb kiag tom kev muag xwb, haib npaum nej na, nej cov khoom zoo tag npaum nej na, muaj moo thiab zoo tag npaum nej na, coj mus teeb tom kev muag xwb. Ua cas ces coj tuaj dag hauv Facebook, tuaj qw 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 niaj hnub tuaj mus qw hauv Facebook zoo li tib pab niag pog vwm pog npab xwb na los? Los tib pab niag pog vwm pog npab xwb na. Nej cov pob ntoo ntawm nej na muaj moo npaum li nej na, coj mus muag tom kev, coj mus muag rau mab rau suav, teeb kiag tom tab laj muag, coj mus teeb tom tab laj muag mas. Nej coj mus teeb tom tab laj muag ces daus tej nqa tshuaj vwm tuaj rau nej noj xwb mas nej puas paub? Txhais tau tias nej tab tom vwm, nej tab tom npab no, muab pob zeb pob ntoo coj los ua khoom muaj moo tag na, nej coj mus teeb tom tab laj muag me, lawv nqa tshuaj vwm tuaj rau nej noj thiab. Ua cas nej vwm tag npaum nej no los? Nej yeej paub ntsoov tias nej tej khoom koj khoom cuav khoom dag pob zeb pob ntoo xwb coj los muag, muag kim li kim thiab ib lub mas 100 200 dollar. Muaj tsheej pawg tsheej pawg xwb na, xyov pes tsawg lub los. Li kuv hais ntshe yuav 1000 lub los yuav tau 1000 lub li los es tseem tias muaj moo. Ntuj, koj kuv twb pom koj muaj ntau mus nej, nej pab niag poj niam nej na. Nej muaj ntau mus nej nyob hauv nej lub tsev koj na, nej muaj moo heev lawm kuv saib na. Nej muaj moo heev lawm. Ntau heev ne ces hmoov ntau heev, hmoov yuav tsis tag, hmoov txais tsis tag li. Hmoov ntau heev li. Nej yuav tsum soj tom qab tom ntej no. Kuv tsis teb koj no Vaj Yaj no, koj xav paub tias teeb meem li cas koj mam hu nrog kuv mam nrog koj tham tus Vaj Yaj ntawm koj no. Ntawm Maiv Thoj wb tsis muaj teeb meem dab tsi li no. Maiv Thoj wb tsis muaj teeb meem dab tsi li no. Vim yog nej muaj ib co nej cov hlwb ruam ruam qauj li nej, nej tsis saib tom qab tom ntej. Ua li kuv hais, nej ua neej nyob nej tsis saib tom qab tom ntej hauv paus hauv ntsis na, nej thiaj li mus txais puag saum ntsis xwb, nej twb tsis paub tias qhov pib yog li cas li na. Es nej lub hlwb ntawm nej na, yog hlwb rwj, hlwb kua quav, yog paj hlwb na. Nej yuav hais ib yam dab tsi, nej yuav tsum mus saib qhov pib no, nws muaj qhov pib mas muaj qhov xaus os. Nej tsis txhob mus mloog, mus taus ub taus no hauv YouTube ces pom qhov no ces, no tus no hais tus tod ces tus no tus phem. Nws tsis yog li ntawd, koj yuav tsum mus saib qhov pib tias qhov pib yog li cas. Koj tsis txhob mus hauv YouTube koj mus taus ib qho video ces koj cia pom tus no hais tus tod ces, o, tus no pib hais, kuv xub xub hnov tus no hais tus tod ces tus no tus phem. Ruam kawg nkaus no, yog tias nej tseem xav no nej ruam kawg nkaus no. Txhua qhov teeb meem, txhua yam, nws muaj qhov pib nws mam muaj qhov xaus no. Yog nej tsis mus tshawb nrhiav qhov pib na, nej mus noog qhov nruab nrab mus lawm xwb na, nej tsis paub tias qhov pib yog li cas los li cas los, nej cia li mus hais tias tus tod tus no zoo tus tod phem, nej ruam kawg nkaus. Kuv tsis muaj sij hawm teb nej cov no, nej cov no hlwb kua quav dhau, kuv tsis muaj sij hawm teb. Nej tuaj mus hais lus rau kuv mas nej hais kom ntse ntse kuv thiaj teb nej os. Yog nej hais lus ruam ruam li nej ces nkim kuv lub sij hawm teb nej xwb no. Kuv twb hais rau nej pes tsawg zaug lawm tias nej ua neej nyob na, nej yuav tsum ntse nej lub paj hlwb ntawm nej ko ne. Nej txhob ntse nej lub pob ntseg thiab nej lub qhov muag ne. Nej tsis to taub kuv cov lus kuv hais lawm. Hais lwm ntxiv rau nej na, koj ntse koj lub pob ntseg txhais tau tias koj hnov xwb koj twb ntseeg, koj lub pob ntseg koj hnov koj twb ntseeg na. Qhov no koj ntse pob ntseg xwb koj tsis yog ntse hlwb na, ok. Koj mus pom hauv YouTube xwb ces koj mus taus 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 ces pom qhov no ces koj cia li ntseeg lawm. Qhov no koj ntse qhov muag xwb koj tsis ntse hlwb thiab no. Koj niam koj txiv muab tau ib lub hlwb rau koj sav, koj lub hlwb no koj yog hlwb kua quav xwb los cas na, los yog paj hlwb na los? Yog paj hlwb no mas ua ntej koj yuav mus hais leej twg phem leej twg zoo mas koj mus saib qhov pib tias pib li cas tuaj, ib ob peb plaub tsib li no mus os. Koj tsis txhob mus txais tsib ces twb mus txais puag saum 10 lauj. Es koj hais tias koj ntse no los yog koj mloog tej neeg hais lus koj mloog no koj tias koj ntse no los? Koj lub hlwb no koj tias kuv hais ncaj tias koj niam muab tau lub hlwb kua quav rau koj xwb no. Thaum koj muaj koj niam nyob hauv plab na, koj niam cov kua quav mus ua koj niam cov kua quav na mus yug koj lub paj hlwb xwb no, ok. Kuv hais rau nej hais tias tej neeg khoom dag noj dag haus khoom cuav ntawd na, kuv twb hais thaum ub hais tias yog heev npaum li ntawd na coj tuaj rau kuv sim no ne, coj tuaj rau kuv sim no ne. Ua cas tsis muaj leej twg muaj peev xwm xa tuaj rau kuv sim li? Muaj moo npaum ub, muaj moo npaum no. Nej puas paub lo lus tias muaj moo no na? Nej puas paub na? Lo lus tias muaj moo txhais li cas na? Kuv twb txhais rau nej tag ib zaug sav. Lo lus hais tias muaj moo nej puas paub txhais li cas na? Tsis tau txhais tau tias koj mus yuav tej neeg khoom cuav khoom dag khoom muaj moo na, koj mus khwv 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 koj mam tau noj. Tsis yog li ntawd na. Lo lus tias muaj moo, koj ua dab tsi los koj yeej tau noj tag tau haus tag, muaj nyiaj nplua nuj tag li thiaj muaj moo na. Yog lawv tias kom nej mus yuav lawv cov khoom muaj moo ces nej yuav tsum mus khwv. Nej mus yuav lawv tej neeg khoom muaj moo ntawd ces nej yuav tsum mus khwv no, nej mam tau nyiaj nej mam tau noj no ces tsis tag yuav li mog. Ruam los ntse na. Koj tseem mus yuav ib ob lab ob peb puas dollar es koj mus khwv, koj ruam los ntse na. Yog hais tias koj twb yuav koj mam mus khwv koj mam muaj na, ces tsis tag yuav lawm. Muaj moo no na, koj tsis ua los koj yeej tau na. Lo lus tias muaj moo no na, yog kuv muaj moo npaum li ntawd na, kuv tsis tau ua tsi na, kuv taug kev tom tej xwb kuv khaws tau nyiaj na. Luag tej thiaj hais lo lus hais tias muaj moo no no, ok. Tsis tas koj ua dab tsi na, koj raug kaus ua tus yuav zoo nkauj tus yuav zoo nraug taug kev tom tej xwb na, Keej khaws tau tsheej pob nyiaj li na. Khaws tau tsheej pob nyiaj mas lawv thiaj hais tias muaj moo no no. Nkag siab los? Ho yog hais tias koj tseem mus khwv khwv, koj lub fws nrog kiag koj mam tau noj es muaj moo li cas na? Ces tsis tas koj yuav lawv tej neeg khoom quav dev muaj moo ntawd li mog. Txhua yam khoom muaj moo lawv muag nyob rau Facebook, nej tsis txhob yuav ib zaug. Nej yuav tau tseem muaj moo thiab mas hais li cas twb hais. Nej puas pom cov tib neeg muag cov khoom muaj moo no na? Nplua nuj. Leej twg nplua nuj? Leej twg uas yog muag cov khoom muaj moo ntawd nplua nuj na? Nej saib, nej mus saib lawv tej vaj tej tsev soj. Saib lawv tej vaj tej tsev, lawv txoj kev noj kev haus kev muaj. Nej mus saib soj lawv muaj moo npaum li cas. Lawv muaj moo npaum li cas. Nej twb tsis dig muag sav, nej twb nyob ze lawv tog vaj tog tsev sav. Cov uas nyob ze cov tib neeg no na, muaj tej yim na, tseem nyob tej lub me tsev uas vov vov nqeeb ho xov xov ntsuab es to to qhov xwb na. Ces caij tej lub moto suav uas plig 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 uas caij tuag caij tuag tom kev xwb na. Nej tsis to taub kuv cov lus kuv hais no los? Es tseem tuaj muag khoom muaj moo, nej tsis to taub kuv cov lus no los? Nej tsis to taub los? Thaum twg tus tib neeg twg hais rau nws tias nws muaj ib yam khoom muaj moo zoo heev, nej pom txhua tsav txhua yam nws ua tau tag nrho li no. Nws mus yuav leb los raug kiag pua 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 lab nyiaj. Nws muaj tsev ob peb xab plaub tsib xab nyob, muaj tej lub tsheb ob peb puas phav dollar tsav, muaj tub mab tub qhe. Nws yam khoom nws thiaj muaj moo na. Ho yog nej pom cov Hmoob uas dag noj dag haus hauv Facebook no tuaj mus hais rau nej tias muaj moo npaum ub npaum no na, es lub neej tseem nyob zoo li ntawd xwb na, es nej tseem mus ntseeg thiab. Es nej xav tias nej mus yuav ces nej xav tias nej mus yuav tej khoom no ces nej muaj moo es nej yuav nplua nuj no. Ntuj, nej lub hlwb yog hlwb kua quav tiag tiag li os. Hlwb kua quav tiag tiag li na. Txoj kev muaj moo tsis yog tej khoom ntawd los hloov koj txoj moo rau koj no, nco ntsoov cov lus no. Koj txoj moo phem, koj xav tias koj yuav kiag lawv tej neeg pob zeb pob ntoo tej neeg khoom dag ntawd los ces koj txoj moo yuav hloov kiag mus rau qhov zoo no los? Yog vim li cas niaj hnub no peb cov Hmoob na tseem txom nyem tag npaum, tseem ruam qauj tag npaum? Yog tej khoom ntawd zoo npaum li no na, coj mus faib thoob plaws peb cov Hmoob mus lub ntiaj teb no xwb na. Peb cov Hmoob muaj moo heev, muaj txhua tsav txhua yam tshaj luag lwm teb chaws, muaj nyiaj tshaj, txawj ntse tshaj, ua dab tsi los tau dab tsi. Tab sis niaj hnub no nej twb tsis dig muag ne, nej twb pom tias peb cov Hmoob yog cov ruam tshaj txom nyem tshaj no ne, nyob puag pem toj roob xwb ne. Es nej tseem mus ntseeg cov khoom cuav khoom dag ne thiab, tsheej pob tsheej pawg xwb na, muaj moo npaum ub npaum no. Nej tsis tas yuav mus xauj xauj saib saib cov tib neeg uas coj tib neeg khoom muaj moo dag no tuaj muag rau nej li na. Txhua yam tshuaj ntxhw pov haum khoom muaj moo no na, nej tsis tas mus xauj mus saib, tsis tas mus se li na, ok. Tsis tas mus saib, tsis tas mus se li na. Nej pheej mus saib nej lub sij hawm, nej pheej mus saib tej ntawd ua tsi na? Coj nej lub sij hawm mus khwv noj khwv haus, ok. Tej ntawd quav dev xwb na. Es nej pheej mus xauj pheej mus saib ua tsi, tseem mus yuav thiab, ib ob lab los yuav li, ib ob puas dollar los yuav li. Hais ncaj ncaj no, nej yuav tsum khaws kuv cov lus coj mus xav no. Tsis muaj ib yam khoom hloov tau koj txoj moo no, ok. Koj txoj moo zoo li cas ces zoo li ntawd xwb no. Koj tsis txhob xav tias koj mus yuav tej khoom no hloov koj txoj moo no puas yog? Koj txhob npau suav no, koj npau suav sawv ntsug xwb os, yog koj xav li ntawd no koj npau suav sawv ntsug xwb na. Koj txoj moo, koj yug los, koj txoj moo zoo li cas yeej yuav tsum zoo li ntawd xwb, koj hloov tsis tau koj txoj moo no. Tsis muaj yam khoom twg hloov tau koj txoj moo no, ok. Koj txhob xav tias koj yuav tuag hnub no es koj mus yuav ib yam khoom hloov koj txoj moo ces 10 xyoo tom ntej koj mam tuag, koj xav li ntawd no los? Koj npau suav, koj txoj moo los li cas koj mus raws koj txoj moo xwb no, ok. Tsis txhob mus npau suav loj loj, npau suav sawv ntsug tias koj yuav tej neeg khoom cuab khoom dag ntawd xwb, koj txawm muab koj txoj moo hloov hlo, koj txawm yuav nplua nuj, koj txawm yuav tsis txawj tuag koj plhis xwb no. Koj npau suav sawv ntsug pob. Koj xav kuv cov lus no no ua ntej koj mus qaug quav yuav tej neeg khoom cuav khoom dag ntawd na. Koj xav kuv cov lus no no, ok. Tsis muaj ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no hloov tau koj txoj moo li no. Tej me mlom, tej me tooj, tej me kab paus, tej me saw, tej me tshuaj ntxhw tshuaj ub tshuaj no, tej me pob zeb pob ntoo, tej ntawd xwb hloov tau koj txoj moo ntag. Hloov tau koj txoj moo ntag. Ua cas koj mus ruam tag mus koj na? Hloov tau koj txoj moo ntag. Nej cov tsis ntseeg kuv ntawm nej na, es nej tias qhov ntawd hloov tau nej txoj moo no los? Nej tias hloov tau txoj moo no? No. Yog nej tseem ntseeg tias tej neeg khoom cuav ntawd hloov tau nej txoj moo na, av tsij nqa tag nrho koj cov nyiaj mus yuav no, yuav kom ntau ntau os, txhob yuav ib yam xwb os, yuav 100 yam no, yuav 100 yam rau koj lub tsev hloov kiag koj txoj moo no kom koj nplua nuj kiag koj ciaj huab tais kiag no. Ok. Yog tias koj tseem ntseeg tias tej khoom ntawd hloov tau koj txoj moo no na, es koj ciaj huab tais kiag no. Kuv rov qab hais rau nej pab niag uas, nej pab niag pog uas, nej pab niag pog uas puas tas na, pab niag pog tuaj cem cem kuv ntawd na. Kuv hais rau nej na, nej tsum nej txoj kev dag noj dag haus ntawm nej tau no. Ok. Nej tsis txhob xav tias nej tuaj tsab ntse nej tej niag pob zeb pob ntoo, nej tej niag ntoo ntawm nej coj tuaj khav muag li no tias nws muaj moo li no na. Kuv twb pab nej txaj muag na, tib neeg pab nej txaj muag dhau na. Nej muaj zoo tes zoo taw sav, tsij mus khwv mas, txhob coj nej tej niag pob ntoo nej tuaj mus dag peb cov Hmoob mas. Coj mus muag rau mab rau suav, coj tuaj muag rau Hmoob ua tsi? Nej ruam li ruam, nej coj mus muag rau mab suav, mab suav tso paum nej niam xwb na, nej tsis muaj peev xwm coj mus muag rau mab suav na. Yog kuv muaj ib yam khoom muaj moo npaum li nej cov pob ntoo ntawm nej ko na, kuv coj mus muag rau mab rau suav, kuv tsis muag rau peb cov Hmoob os. Tsis tas li ntawd kuv twb tsis muag rau leej twg thiab, kuv twb khaws cia rau kuv siv os, vim tias muaj moo heev ne. Kuv ua dab tsi kuv tau tag li lawm, kuv twb khaws cia rau kuv siv na. Es nej pab niag poj niam nej tuaj qw los los vab tsheej hnub tsheej hmo hauv nej na, nej tsis muaj lwm txoj kev khwv noj khwv haus li los? Nej khuj noj khuj haus, dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe xwb los? Nej pab poj niam ntawm nej ko na. Tib pab kuv saib cov ko kaim qhov khaij xwb hais puas tau tag es nws tuaj hais muaj ub muaj no, nws cem tus ub tus no. Ntuj, xav tso mas tuaj hais kuv na. Xav tso na, nej pab niag poj niam ntawm koj na. Kuv yeej pom nej muag pob ntoo ntawm nej ntev ntev los kuv tsis hais nej xwb na. Kuv xav tias nej tsis hais kuv ces kuv tsis hais nej xwb os. Nej tseem tuaj tuav kiag kuv lub npe hais cem kuv thiab. Nej yog ib co Hmoob lim hiam dag Hmoob noj Hmoob haus. Nej hais tias ua li nej, nej hlub Hmoob no los? Nej hlub Hmoob no los? Nej tsis hlub Hmoob no, ok. Nej kaus Hmoob xwb, nej tsis hlub Hmoob no. Nej mus ntxias cov ruam ruam qauj, qaug qaug quav cov lawv ntseeg nej yuav nej tej khoom xwb nej puas paub? Ua cas nej coj muag rau tej Thaib tej Nplog uas muaj nyiaj nplua nuj, nej cov khoom zoo nej na, coj muag rau Thaib rau Nplog rau Suav lawv tej uas muaj nplua nuj ntawd. Yog nej cov khoom leej npaum nej na, nej kuj muaj peev xwm nqa mus rau lawv. Heev npaum li nej, nej cov khoom zoo tag npaum nej na, ua cas nej tsis muaj peev xwm nqa mus rau mab rau Suav es cov uas muaj nyiaj na, cov thaub kej uas muaj nyiaj na, es nej coj tuaj dag peb cov Hmoob uas tseem ruam ruam qauj xwb na los? Vim nej dag tsis tau mab tsis tau Suav puas yog? Mab Suav ntse tshaj nej, nej thiaj coj los dag peb cov Hmoob xwb. Es nej tseem tias nej zoo, nej tseem nej hlub Hmoob thiab los? Es nej tseem tias leej twg ntseeg kuv ces leej twg yog neeg ruam no los? Leej twg ntseeg nej ces cov ruam tshaj nej thiaj li ntseeg nej xwb mas, ok. Tus ruam tshaj nej no thiaj ntseeg nej xwb na. Cov zoo li peb cov no na, tsis muaj lub ntseeg nej na, nej cov hlwb hlwb quav quav xwb na rau kuv na, nej puas paub? Nej lub hlwb tseem hlwb kua quav xwb na, twb tsis hlwb rwj, kua quav nyob hauv koj lub paj hlwb xwb na. Es tseem tias leej twg ntseeg kuv ces yog tib neeg ruam. Leej twg ntseeg kuv ces thiaj tsis poob nyiaj rau nej mos. Nej tej niag khoom muaj moo quav dev ntawm nej ko na. Nej muaj tsheej thawv tsheej thawv nyob hauv tsev xwb na. Kuv twb tsis pom nej muaj moo tiag ne, kuv pom nej nyob li tib neeg nyob xwb ne. Nej nyob li tib neeg nyob xwb ne. Nej muaj moo qhov twg? Nej muaj nyiaj nplua nuj txij ntuj los, nej nyob tsev kaum tawm xab los, nej muaj kaum tawm lub tsheb nres nraum zoov tos nej los? Quav dev khij mas, tib co ntsej muag tseem npab noj xwb los ho. หน้าตานี่เหมือนม้งบ้านนอกอย่างเดียวแหละ Saib kiag tus cwj pwm saib ntsej muag tias tib co npab npab noj xwb, kuv qhuab qhia nej xwb no, kuv tsis yog cem nej na. Nej tuaj hais kuv hnub no hnub no kuv tuaj mus qhuab qhia nej xwb os. Nej tsis tuaj mus tuav kuv lub npe kuv yeej tsis hais nej li no, nej pab niag pog ntawm nej ko na. Kuv twb pom nej dag noj dag haus li nej ntev los na, kuv twb tsis hais nej na. Nej leej twg tuav kuv npe kuv mam li hais xwb, nej puas paub? Nej tsis tuav kuv npe kuv yeej tsis hais nej li na. Tos kuv hais rau nej tias nej ua tib neeg nyob nej yuav tsum ntse hlwb, tsis txhob ntse pob ntseg na, ntse hlwb na. Kuv tsis yog lam tau lam tuaj mus hais leej twg, leej twg tuav kuv lub npe kuv mam hais xwb os. Nej cov hais kuv cem kuv na, es nej tsis tuav kuv npe kuv paub tias nej cem kuv na, kuv twb tsis hais nej na. Kuv twb paub tias nej hais kuv lawm kuv twb tsis tuaj mus hais nej vim nej tsis tau tuav kuv lub npe na. Ok, tab sis pab niag pog no tuav kuv npe kuv thiaj tuaj mus hais hnub no xwb na. Pab pog no yog tsis tuav kuv npe kuv tsis tuaj mus hais na. Tab sis kuv yeej pom tias pab niag pog no dag noj dag haus ib yam nkaus thiab os. Kuv twb pom lawv muag lawv tej niag pob ntoo ntev los na. Ua tib neeg nyob, nej tsis txhob ntse qhov ntsej na, nco ntsoov na. Nej yuav tsum ntse nej lub hlwb na. Tsis txhob hais tias koj hnov ib qho ntawm koj lub pob ntseg thiab ces koj ntseeg kiag. Koj mus pom ib qho tsis nyob YouTube ces koj ntseeg kiag. Koj yuav tsum xyoj, koj yuav tsum saib tom qab tom ntej, qhov pib yog li cas, qhov nrab yog li cas, qhov xaus yog li cas, koj thiaj li paub no. Kuv saib nej twb tsis ruam thiab sav, yog nej ruam mas kuv kuj to taub tias nej ruam thiab mas, kuv saib nej tsis ruam thiab na. Ua cas yuav ruam tsis ruam kiag, yuav ntse tsis ntse kiag mas. Yuav ruam kuj ruam hlo mus, peb kuj tsis hais nej thiab. Yuav ntse kuj ntse me. Nej txoj kev dag noj dag haus hauv Facebook no tsum tau lawm no. Nej tsis txhob xav tias kuv tsis tuaj mus hais nej ces kuv tsis muaj dab tsi hais os. Kuv tseem saib nej ua dab tsi ntxiv xwb no, nej tsum nkag siab li ntawd. Nej xav tias ob peb hnub kuv tsis tuaj hais nej ces kuv tsis muaj dab tsi hais no puas yog? Kuv tseem saib nej yuav muag tej khoom dab tsi ntxiv na. Kuv tseem saib nej yuav coj dab tsi los dag peb cov Hmoob ntxiv na. Nej puas paub li ntawd? Kuv tseem saib na. Kuv tseem saib nej yuav mus tawm lub tswv yim lim hiam qias neeg tias coj los dag peb cov Hmoob ntxiv na. Kuv tseem saib nej xwb na, nej txhob xav tias kuv tsis tuaj hais nej ces kuv tsis muaj dab tsi hais no. Kuv niaj hnub saib tias tus no dag dab tsi, tus no muag yam khoom dag dab tsi, tus no muag khoom dag dab tsi, tus no muag khoom dag dab tsi. Kuv niaj hnub soj saib nej na, nej puas paub li ntawd? Nej puas paub li ntawd? Kuv twb hais rau nej pes tsawg zaug tias nej ua ncaj ua ncees no, nej ua ncaj ua ncees kuv tsis hais no. Luag tej ua lag luam ncaj ncees nyob hauv Facebook, kuv tsis hais no. Kuv tsuas hais txij cov uas dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe nkaus xwb os, nej tsum paub li ntawd. Nej puas pom hais tias leej twg ua txoj lag luam ncaj ncees nyob hauv Facebook, kuv mus ntuas lawm, kuv mus qhia lawm? Kuv tsis mus ntuas lawm, kuv tsis mus qhia lawm, vim tias lawv txoj hauj lwm yog ib txoj hauj lwm ncaj ncees dawb huv, tsis tag kuv yuav mus hais lawm. Tab sis cov kuv tuaj hais no nej yeej pom tias yog cov niag dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe nkaus xwb na, cov kuv tuaj hais no na. Yam twg nej ua yog yog, kuv tsis tag nkim kuv lub sij hawm tuaj mus hais na, kuv muaj muaj kuv hauj lwm thiab na. Nej xav tias kuv tsis muaj dab tsi ua no, nej xav tias kuv khwv noj hauv Facebook, khwv noj hauv YouTube no. Nej npau suav nruab hnub, peb cov nyob teb chaws Fab Kis teb chaws vam meej no na, peb tsis khwv noj hauv Facebook li nej cov dag noj dag haus nej ko no. Nej xav tias khwv noj hauv Facebook thiab hauv YouTube xwb peb tau zoo noj tau zoo nyob, peb muaj txhua tsav txhua yam no. Nej npau suav pob, peb cov tib neeg Hmoob Fab Kis Hmoob Meskas no na, tej YouTube tej Facebook peb ua si xwb na, nej puas to taub li ntawd na? Tsis txhob xav tias peb khwv noj hauv no, yuam kev deb kawg nkaus na. Yog peb khwv noj hauv xwb nej tsij mus khwv noj hauv thiab. Ua cas nej tseem tuaj mus yuav tej neeg khoom cuab khoom dag coj dag peb cov Hmoob? Yog nej pom hais tias nyob hauv YouTube nej khwv txaus nej noj nej haus them nej tej nuj tej nqis no los, ces nej kuj mus khwv hauv, nej tsis txhob tuaj mus dag peb cov Hmoob. Nej tsis txhob muaj nej lub tswv yim qias neeg yuav tej neeg yog khoom cuab pob zeb pob ntoo coj los dag peb cov Hmoob. Ua cas nej tsis mus khwv noj hauv YouTube? Nej mus khwv noj hauv YouTube mas kuv tsis hais nej thiab. Nej mus khwv noj hauv mas kuv puas hais nej? Kuv tsis hais thiab. Yam nkaus li tam sim no cov Hmoob Nplog niaj hnub ua movie tso hauv YouTube ua noj nyiaj, ua movie tas los, ua ua no tso hauv YouTube noj nyiaj, kuv twb tsis hais lawv ne. Kuv niam hais lawv ntag, lawv khwv noj hauv YouTube, kuv twb tsis hais lawv ne. Kuv twb tsis hais lawv ne. Es yog nej cov niag poj niam dag noj dag haus ntawm nej ko na, yog nej mus khwv noj YouTube na kuv yeej tsis hais nej ib yam nkaus na. Nej tsij mus khwv noj YouTube, nej txhob coj nej tej khoom cuab khoom dag tuaj dag peb cov Hmoob xwb na. Nej kuj mus khwv noj YouTube, ces nej tsis mus khwv noj YouTube. Vim nej cov hlwb rwg, nej tsis paub ib tug ntawv, nej tsis paub mus ua YouTube puas yog? Nej tsis paub siv YouTube puas yog? Twb tsis paub siv YouTube no puas yog? Es tseem tuaj cem tus ub tus no ruam tsis muaj ruam thiab. Ruam ces nej pab niag ntawm nej ko ntag los mas ruam na. No kuv qhuab qhia nej xwb na, kuv tsis tau cem nej na. Hnub twg kuv tus no cem nej mas mob tshaj no. Cov lus kuv hais no na kuv tsis tau cem nej li no, kuv qhuab qhia nej txoj kev dag noj dag haus xwb na. Kuv tsis tau cem nej no. Hnub twg kuv cem nej mas ti nkaus txha no, qhia nej paub li ntawd. Nej tuav kuv lub npe txog niaj hnub no kuv thiaj tuaj mus teb nej xwb na, nej puas paub? Kuv yeej pom ntsoov nej muag tej niag pob ntoo na, nej dag kuv yeej pom nej muag ntev los na. Kuv yeej tsis tawm tuaj mus hais nej li na. Tab sis nej tuav kuv lub npe mas nej tuav hais kuv mas hais phem tsis muaj phem, hais liam tsis muaj liam, hais li ub li no. Hnub no kuv thiaj tuaj mus teb nej xwb no, qhia nej paub li ntawd na. Kom peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus nco ntsoov kuv cov lus kuv hais rau nej no. Tsis muaj ib yam khoom muaj moo kws koj yuav mus yuav los es yuav hloov tau koj txoj moo no. Tsis muaj li no, ok, nco ntsoov. Koj txoj moo los li cas, koj mus raws koj txoj moo xwb no. Koj mus raws koj txoj moo xwb. Koj yuav tuag tag kis, koj yuav tuag nag kis, koj yuav tuag xyoo tom ntej, tsis muaj leej twg paub li. Koj txoj moo los li cas koj mus raws li ntawd xwb. Tsis txhob xav tias koj mus yuav lawv tej neeg khoom muaj moo ntawd koj muab koj txoj moo hloov hlo, koj yuav plhis hlo ua ib tug neeg tshiab los. Koj plhis tsis tau, koj hloov tsis tau koj txoj moo. Tsis txhob mus ntseeg lawv tej neeg khoom cuav khoom dag ntawd. Yog peb cov Hmoob no na, nej pom tias peb cov Hmoob no mas yog cov Hmoob uas muaj khoom muaj moo ntau tshaj plaws na, ua cas peb cov Hmoob cov niag ruam coob xwb, cov niag pluag coob xwb, cov niag npab noj coob xwb. Es Hmoob ho yog cov uas muaj khoom muaj moo tshaj plaws li. Nej xav kuv cov lus no mas, luag tej mab tej sua, luag tej tsis muaj khoom muaj moo na. Tab sis luag tej txawj ntse muaj nyiaj muaj txiaj, txawj ntse yog luag xwb na, twb tsis yog Hmoob na, yog luag xwb na, yog mab yog suav xwb na. Tab sis luag twb tsis muaj khoom muaj moo, luag twb tsis niaj hnub nqa khoom muaj moo tuaj mus qw tuaj mus muag nyob rau YouTube lawm. Es peb cov Hmoob no kuv tsuas pom tias muaj moo npaum ub npaum no, tab sis mas peb cov Hmoob no yog cov niag ruam tshaj plaws, txom nyem tshaj plaws, npab noj tshaj plaws yog peb cov Hmoob xwb na. Es nej ruam nej ntse nej tseem mus ntseeg thiab na. Yog peb cov Hmoob cov khoom muaj moo zoo npaum ntawd na, peb cov Hmoob yuav tsum yog cov kws zoo tshaj plaws hauv ntiaj teb no mas thiaj yog no. Nej xav kuv cov lus no xwb mas, ok. Xav kuv cov lus no xwb mas. Yog tias koj lub hlwb nws koj yog paj hlwb tsis yog hlwb kua quav no, xav kuv cov lus no xwb mas. Tib neeg nyob na, nej muaj ib txhia, nej nyob lub ntuj qub qab, nej tsis pom ti ti pom nqaim nqaim, nej tsis pom deb pom dav na, luag tej hais li cas nej ntseeg tag. Peb cov no na, peb cov Hmoob Meskas, peb cov Hmoob Fab Kis, peb nyob teb chaws ma has a naj, peb nyob teb chaws vam meej, peb pom deb pom dav. Nej tej teb tej chaw, nej tej vaj tej tsev, peb tuaj tsuj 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 khau yaig tag, peb mus mus los los khau yaig tag pes tsawg khub lawm. Peb thiaj li yog cov pom deb pom dav na. Peb thiaj yog cov pom deb pom dav na. Kev noj kev haus, kev ntxias noj ntxias qhe, kev dag, peb cov no thiaj cov pom deb pom dav na. Ho nej cov uas nej nyob ntawm nej lub niag zos me me ntawm nej, nej tsis pom lub ntiaj teb no mus tsis txog qhov twg li na. Es nej mus saib lawv ua ua no hauv YouTube ces hauv Facebook ces nej mus ntseeg hauv Facebook, lawv tuaj qw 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 hauv Facebook ces niaj hnub niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus saib lawv qw hauv Facebook ces nej cia li mus qaug quav, nej cia li mus yuav xwb na. Yog hais tias nej nyob lub teb chaws vam meej ib yam li kuv nyob no nej yeej tsis yuav ib zaug li no, qhia nej paub li ntawd na. Tab sis nej nyob lub teb chaws uas tsis vam meej thiab nyob lub teb chaws tseem me me thiab nej pom nqaim nqaim pom ti ti xwb, nej thiaj li mus ntseeg. Hnub no, lub sij hawm no kuv thiaj li tuaj mus qhia nej kom nej ceev faj, kom nej ceev faj. Vim yog tsis muaj ib tug tuaj qhia nej li, nej thiaj li poob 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 nyiaj raug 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 dag txog niaj hnub no mos. Peb tuaj mus qhia nej xwb na, peb tsis tau nyiaj tsis tau kub no, kom nej tsis txhob poob nyiaj tsis txhob raug dag xwb na. Tsim nyog nej ua peb tsaug xwb na. Tsis txhob xav hais tias tej niag khoom muaj moo ntawd xwb yuav hloov hlo tau koj lub neej no no. Quav dev xwb no, qhia nej paub ntawd no. Khij mav. Txhob npau suav hlo koj cov khoom muaj moo ntawd tias pauv tau koj lub neej na. Pob zeb pob ntoo tej mlos tooj chaw ub chaw no, es nws yog khoom muaj moo ntuj. Nws coj mus rau hauj sam ua dab rau, nej puas paub hauj sam ua dab rau li cas? Tej yam khoom ntawd tsis muaj sia na, twb tsis muaj dab na. Hauj sam ua dab rau, nej coj los rau nej lub tsev, dab nrog nej los, dab yuav noj yuav haus nej no. Nej ceev faj os. Lo lus tias dab hauj sam twb ua dab rau na, ces nej coj cov dab ntawd los rau nej tsev os. Ces dab yuav noj taub hau npua, taub hau nyuj, taub hau twm no. Nej yuav ntsib kev phom sij os, vim tej ntawd lawv muab dab hauj sam twb ua dab rau hauv na, nej puas paub li ntawd na? Es koj tseem coj dab los koj lub tsev thiab. Coj dab los koj lub tsev thaum kawg ces kua muag los xwb mos. Koj xav tias dab hlub koj no, dab tsis hlub koj no, dab hlub koj cov taub hau npua taub hau nyuj xwb os, qhia koj paub li ntawd no. Nco ntsoov cov lus kuv hais rau nej no, tsis muaj ib yam khoom uas yuav muaj moo es yuav muab koj txoj moo hloov tau li no. Koj txoj moo hloov tau li no, ok. Koj txoj moo los li cas los li ntawd, koj txoj moo los hauv lub ntiaj teb no nyob pes tsawg hnub pes tsawg xyoo, koj mam tuag, ces koj mus raws koj txoj moo xwb no. Nco ntsoov cov lus no, koj txoj moo yug los koj muaj ces koj yeej muaj, koj txoj moo yug los koj pluag ces koj yeej kawg pluag xwb no. Tsis txhob xav tias tej niag khoom cuav khoom dag no xwb nws hloov tau koj lub neej, koj yuav muaj nyiaj nplua nuj ho koj yuav pw noj pw haus, koj npau suav nruab hnub no los. Tej niag pob zeb pob ntoo nws muag lub 100 200 dollar nej mus yuav ua tsi na? Tej niag pob ntoo no xwb na, nej yuav ua tsi na? Cov niag muag ntawd kiag na, cov niag tib neeg muag tej niag pob ntoo ntawd na, lawv puas nplua nuj qhov twg na? Lawv twb tsis nplua nuj ne, lawv tham ma das xwb ne. Muaj tej tus tib neeg muag na, tseem nyob tej lub tsev txom txom nyem xwb na kuv pom na, tuaj ua laij na, tuaj ua laij mas nyob tej lub tsev txom txom nyem mas muab tej niag pam vov coj los tso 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 tim phab ntsa tsev no es tuaj mus ua laij. Ntuj, muaj moo, muaj moo, nyob tej lub tsev uas ces xov nruab xwb na, xov nruab xwb na, Muab tej niag pas coj mus tso tom nraub qaum xwb tuaj mus ua laij tias muaj moo muag khoom muaj moo muag ub muag no. Ntuj hais lus, peb tej no saib kiag nej tus cwj pwm hais lus, saib kiag nej cev khaub ncaws nej hnav, saib kiag nej tej vaj tej tsev peb yeej paub tias nej dag na. Tsis tas peb yuav nrog nej nyob na. Kuv saib kiag koj tus cwj pwm hais lus thiab koj tus yam ntxwv, kuv yeej paub tias koj yog ib tug tib neeg zoo li cas na. Koj muaj los koj tsis muaj kuv yeej paub na. Peb cov no nej dag tsis tau no, qhia nej paub li ntawd no. Nej dag tau cov ruam ruam qauj xwb no. Nej leej twg na hais tias txawj ntse heev no puas yog? Coj nej cov khoom ntawm nej na, coj tuaj dag kuv soj, coj tuaj soj, leej twg los tau, leej twg los tau tag nrho, nyob lub teb chaws twg los tau. Koj cov khoom twg muaj moo leej coj tuaj dag kuv soj, coj tuaj dag kuv tus no soj, kuv tos txais koj 24 xuab moos coj tuaj dag kuv, coj tuaj. Mas li tej niag khoom ntawd yog yus txhais tes mus ua xwb na. Koj txhais niag tes no mus ua, lawv txhais tes no ua xwb na, muaj moo li cas? Muaj peev xwm coj tuaj dag kuv na. Nej cov txawj txawj ntse muaj muaj moo na nej na, nej cov muaj moo es muaj tsheej pob khoom muaj moo na. Nej muaj khoom muaj moo haib dhau, nej heev dhau, nej coj nej cov khoom muaj moo tuaj dag kuv no. Dag tau kuv tus no ces kuv mam tias, haib tiag tiag no. Coj tuaj dag kuv no. Tos txais nej txhua lub sij hawm, nej cov dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe ntawm nej ko na. Coj tuaj. Leej twg muaj peev xwm, nej cov muaj khoom muaj moo na, coj tuaj. Leej twg los tau, nyob teb chaws twg los tau, coj tuaj dag kuv. Yog ntshai dag kuv, dag tsis tau kuv, coj tuaj rau kuv sim rau nej saib. Coj tuaj kuv sim rau nej saib. Nej yuav tsum paub txaj muag rau nej lub ntsej muag tias nej cov khoom muaj moo ntawm nej dag xwb na. Nej lub ntsej muag ntawm nej na yog ib lub ntsej muag tib neeg na los, tsis yog ib lub ntsej muag tsiaj na. Es nej tsis paub txaj muag nej tus kheej li los? Koj yuav tsum paub txaj muag rau koj tus kheej tias koj lub ntsej muag ntawm koj yog ib lub ntsej muag tib neeg na. Koj niam koj txiv muab tau ib lub ntsej muag zoo zoo ntsej muag rau koj na. Koj tuaj mus dag peb cov Hmoob li ntawd koj tsis txaj muag los? Koj yuav tsum paub txaj muag no. Koj yog ib lub ntsej muag Hmoob, koj muaj lub ntsej muag zoo ntsej zoo muag na. Es koj tuaj mus hais tej lus ntawd rau hauv Facebook koj tsis txaj muag koj tus kheej los? Koj yuav tsum lub xwm ais tua ees npaj, txaj muag rau koj tus kheej no los? Koj xav kom kuv tuaj mus qhuas koj puas yog? Tau kawg. Koj ua yam kom raug kev cai me. Koj mus ua txoj hlua luam raug kev cai me. Koj mus yuav tej yam khoom coj los muag kom raug kev cai me. Kuv qhuas koj tiag. Kuv tsis tuaj qhuab ntuas koj los kuv qhuas koj tiag. Tab sis tau kuv niaj hnub tuaj qhuab ntuas nej cov no, nej txoj hauj lwm dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe, tsis tag li ntawd tseem dag peb cov Hmoob xwb, tsis tag li ntawd tseem dag cov Hmoob uas lub hlwb tseem qeeb qeeb, lub hlwb tseem ruam ruam qauj thiab xwb. Es nej nim hlub Hmoob ntag, nej nim hlub Hmoob ntag. Nej tsis hlub Hmoob no. Tsuas pom niaj hnub niaj hmo tuaj qw es muag rau Hmoob xwb na. Nej tej khoom zoo npaum li nej, leej tag npaum li nej, thauj kiag coj mus muag rau mab rau Suav. Tsis txaus li yuav li os, Hmoob tsawg tsawg xwb, Hmoob tsis muaj nyiaj os, Hmoob tsawg tsawg xwb. Mab Suav thiaj muaj nyiaj, coj mus kiag Suav teb, Suav coob heev lauj. Mus kiag rau Nyab Laj teb, Nyab Laj coob heev lauj. Tsis tas los txog ntawm peb cov Hmoob na, luag muaj txog pua lab tib neeg xwb na, lab lab tib neeg xwb na. Mab Suav na, pua pua lab tib neeg xwb na. Twb tsis txaus lawv sib txeeb na, nej cov khoom yog zoo npaum li nej na, twb tsis txaus lawv sib txeeb na. Tab sis nej cov khoom nej coj mus rau mab Suav ces mab Suav so quav pov tom thoob khib nyiab xwb os, mab Suav tsis yuav. Mab Suav tsis nrog nej yuav nej cov khoom kiag os, mab Suav so quav pov tseg xwb os, mab Suav tsis ruam, qhia nej paub ntawd. Twb vim nej tsis muaj lwm txoj hau kev khwv noj khwv haus, mab Suav ntse tshaj nej. Mab Suav thiaj li tsis quav ntsej txog nej tej khoom. Nej txaj muag coj mus muag rau mab rau suav vim mab suav yuav thuam nej, mab suav yuav luag nej. Nej thiab nej hnub nej hmo tuaj qw muag rau peb cov Hmoob uas tseem ruam qauj xwb. Qhov no na qhov tseeb na. Koj cov khoom koj na twb tsis ntau npaum li cas na, ib ob nyuag pua dub koj xwb na. Yog zoo npaum li koj na thauj kiag mus rau Suav teb. Thauj pem Suav mas Suav muaj txog pua pua lab tej neeg xwb na Suav na, pua pua lab xwb na koj paub. Koj cov khoom koj tsis txaus Suav yuav na, yog zoo npaum li koj na. Tab sis koj saib koj muag rau leej twg, koj muag rau cov Hmoob tseem ruam qauj qaug quav koj cov lus dag ntxias xwb na. Nej yuav tsum to taub kuv lo lus kuv hais no. Nej saib me, cov tib neeg dag noj dag haus no na, kuv yam khoom mas zoo npaum npaum no tab sis mas muag rau cov Hmoob nkawd ruam qauj xwb os, tsis coj mus muag rau mab rau Suav li os. Vim li cas? Mab Suav tsis ruam li cov Hmoob ntawd na. Mab Suav tsis ruam li cov Hmoob ntawd na. Dag tsis tau mab Suav na, ces dag peb cov Hmoob xwb na. Vim peb cov Hmoob tseem muaj ib co ruam ruam qauj kws kuv niaj hnub tuaj qhia los tsis mloog kuv hais no. Kuv niaj hnub tuaj qhia no los tsis mloog kuv hais qees thiab na. Nej nco ntsoov kuv cov lus no. Xws li cov tshuaj ntxhw, xws li cov khoom muaj moo, txhua yam khoom muaj moo, txhua yam tshuaj ntxhw, nej tsis txhob mus yuav ib yam li no. Tsis txhob yuav ib yam hlo li no, tsis txhob poob ib qho nyiaj rau no. Tsis muaj ib yam muaj moo li ntawd, tsis muaj ib yam hloov tau nej txoj moo li ntawd li no, ok. Tsis muaj hlo li no, ntseeg kuv no. Ib yam khoom zoo muaj moo tiag tiag, luag mab luag Suav twb tsis pub koj paub, luag twb tsis pub koj pom, luag twb hais tsis txog koj lub pob ntseg hais tias yam khoom no muaj moo zoo npaum no. Luag hais tsis txog koj, luag khaws cia zoo zoo rau luag lub txaj pw lub chaw pw xwb no. Ok. Nej yuav tsum to taub kuv cov lus no. Ho nej pom hais tias peb cov Hmoob ntawd tuaj muag khoom rau nej, khoom muaj moo mas ntuj, tso plhuav hauv YouTube mas hauv Facebook mas koj yuav pes tsawg pua lub pes tsawg phav lub los tau tag nrho. Es nej lub hlwb ntawm nej na, nej lub hlwb ntawm nej na, yog paj hlwb yog kua quav nyob hauv nej lub hlwb xwb na. Yog paj hlwb ces xav kuv cov lus, yog kua quav nyob hauv koj lub hlwb koj xwb ces ok, mus ntseeg lawv mas yog tias kua quav nyob hauv koj lub hlwb xwb na. Sim neej no koj muaj ib yam khoom muaj moo, koj mus khaws tau ib yam khoom muaj moo tiag tiag na, uas txij thaum hnub koj mus khaws tau yam khoom muaj moo ntawd pem hav zoov pem teb qhov twg los xij, koj ua dab tsi los tau dab tsi, ib ob xyoos koj lub neej nplua nuj kiag, koj muaj tsev ob peb xab nyob, koj muaj ob peb lub tsheb caij, es yog los ntawm koj qhov khoom ntawd na, koj nqa koj qhov khoom ntawd nrog koj lub cev, koj mus qhov twg koj tsis ntsib teeb meem, koj mus ua me me koj tau ntau ntau, koj yeej tsis kam muab koj qhov khoom ntawd muag rau leej twg, koj yeej tsis kam muab qhia tawm teb chaws twg na. Koj muab qhia raws lawv tuaj nyiag, koj yeej tsis kam muag vim tias qhov khoom ntawd nws muaj moo li ntawd na. Es tej nej niaj hnub pom lawv tuaj qw nyob rau hauv Facebook no na, nej puas nkag siab kuv cov lus no xwb mas? Tej nej niaj hnub lawv tuaj pom tias qhov no mas nws muaj moo npaum no. Ntuj, nej yuav tsum xav kuv cov lus no no, yog tias koj lub paj hlwb no koj yog hlwb tiag tiag tsis yog hlwb kua quav ces koj xav kuv cov lus no no. Koj xav kuv cov lus no no. Koj xav kuv lo lus kuv hais no rau koj no ces koj nkag siab mas. Tsis tas koj niaj hnub mus noog lawv qw hauv Facebook muag tej neeg khoom cua pob zeb pob ntoo, khoom muaj moo tshuaj ntxhw tshuaj ub tshuaj no dag li ntawd, tsis tas koj yuav mus noog nkim koj lub sij hawm xwb no los? Nkim koj lub sij hawm xwb no. Koj lub sij hawm coj mus mloog lawv tej lus dag ntawd na, koj coj mus ua lwm yam, coj mus khwv noj khwv haus. Tib neeg nyob no, koj ua dab tsi, koj siv koj lub hlwb no, koj txhob siv koj lub pob ntseg mloog lus, koj lub qhov muag mus pom lawv tuaj mus qw nyob hauv Facebook koj mus ntseeg no. Kuv twb hais rau nej lawm hais tias, tib neeg lub qhov ncauj no hais li cas los tau tag nrho no ne. Es lawv tuaj mus qhos xab nas dag tias tau yam no mas nws npaum ub npaum no muaj moo tau nyiaj nplua nuj. Es koj xav hais tias koj mus yuav tej ntawd koj yuav muaj moo koj yuav nplua nuj, koj xav li ntawd no. Koj tsis mus khwv nrog koj lub dag lub zog, koj tsis muaj nyiaj koj tsis nplua nuj ib zaug li os. Koj tsis txhob mus npau suav rau tej neeg khoom muaj moo quav dev cuav na los. Koj tsis tas muaj lawv tej neeg khoom ntawd na, koj mus khwv koj yeej tau noj na. Niaj hnub no kuv puas muaj, nej saib kuv soj. Kuv tsis muaj lawv cov khoom muaj moo ntawd ib yam, kuv tseem thuam lawv cov khoom muaj moo no na. Kuv yeej muaj noj muaj haus, kuv yeej tsis mus thov tus twg noj twg haus na. Nej puas nkag siab kuv lo lus no na? Kuv twb yog ib tug thuam tshaj plaws hais txog lawv cov khoom muaj moo ntawd tias tsis leej ib yam hlo li. Kuv tsis siv, kuv tsis ntseeg li. Kuv twb muaj noj muaj haus ne, kuv twb tsis tuag tshaib ne. Kuv yuav los ua si Suav teb, kuv yuav mus Meskas, kuv yuav los Nyab Laj teb, kuv yuav los Thaib teb, kuv twb los tau ne. Nej puas to taub kuv cov lus na? Tsis tas koj yuav muaj tej khoom cuav no na. Koj muaj lub tswv yim zoo mus khwv noj khwv haus xwb tau na, ok. Li ntawd nkaus xwb na. Koj ruam los koj ntse koj mus ntseeg tej lus ntawd na. Nej twb pom tias kuv los ua si qhov twg, Thaib, Nplog, Nyab Laj, Suav teb, kuv mus Meskas teb, kuv twb mus ntau qhov chaw npaum no ne, kuv twb tsis muaj ib yam khoom muaj moo ne, vim tias kuv yeej tsis ntseeg lawv tej neeg khoom muaj moo ntawd, kuv yeej tsis ntseeg li na. Ua cas kuv ho mus tau, kuv ho los tau? Kuv tsis thov leej twg noj twg haus. Nej xav li kuv xav no xwb mas ces nej nkag siab mas. Siv koj lub hlwb mus khwv nkaus xwb na, siv koj lub tswv yim mus khwv noj khwv haus xwb na. Tsis txhob npav lub nyaij tias mus yuav tej neeg khoom muaj moo ntawd, koj yuav tau noj tau haus no. Ntuj, koj tseem yuav poob nyiaj lawm, qhia koj paub koj tseem yuav pluag lawm. Tsis tas li ntawd na, kuv hais rau nej pab niag pog npab uas pog Vwm uas tuaj cem kuv ntawd na, kuv hais rau nej na, nej tsum nej cov pob zeb pob ntoo, nej cov niag voj ntoo nej muag nej tsum tau, kuv pab nej txaj muag kawg nkaus no los. Kuv pab nej txaj muag kawg nkaus no. Nej nyob tsheej tsev tsheej tsev qw li nej, nej hnub nej mo tuaj mus qw li nej xwb, nej tsis mus, ua cas tsis nrhiav lub tswv yim zoo mus khwv noj khwv haus na? Nej hnub tuav lub tswv yim phem tswv yim lim hiam qias neeg tuaj mus dag peb cov Hmoob xwb na los? Nej pab niag uas tuaj cem cem kuv na koj na. Nej leej twg tuav kuv lub npe ces zoo sij hawm kuv yeej teb nej xwb mas. Nej tsis tuav kuv npe kuv tsis teb nej, txawm kuv pom hais tias nej hais kuv los kuv tsis teb nej thiab os. Kuv tsis teb nej na. Tab sis nej hais txog kuv, nej cem txog kuv lawm ces kuv tau tuaj mus teb nej. Vim yam kuv hais yog qhov tseeb xwb, qhov kuv hais yog kuv xav kom Hmoob tsis txhob raug dag, kuv pab Hmoob xwb no. Kuv tsis tau tias kuv tuaj mus hais kuv yuav tau ib pob nyiaj no, tsis muaj leej twg ntiav kuv tuaj mus hais na. Kuv tsis xav kom nej raug cov tib neeg uas dag noj dag haus no lawm xwb, ntxias noj ntxias qhia no dag nej, kuv tuaj ceeb toom rau nej, kuv tuaj hais rau nej kom nej tsag dheev los, kom nej tsag dheev los tias ua yog mas, yog muab xav los yeej yog li nws hais thiab os, muaj tseeb. Nej tsis txhob poob nyiaj, nej tsis txhob mus saib lawv cov video, nej tsis txhob mus share lawv cov video, nej tsis txhob muab lawv cov video share li no. Nej nco ntsoov kuv lo lus kuv hais, nej mus saib cov tib neeg ua hauj lwm dag noj dag haus Facebook no, nej tsis txhob mus saib lawv cov video, nej txhob muab lawv cov video share thiab. Nej share ces twb yog ib qho nej phem lawm, li cas nej phem nej muab share rau tus tod, tus tod pom ib pliag tus tod ntseeg, tus tod twb poob nyiaj na. Ces nej twb ua tus tod poob nyiaj rau hauv lawm, nej tsis txhob share na. Nej tsis txhob share lawv cov video, nej tsis txhob saib hlo li thiab no. Nej sawv daws koom ib lub siab, nej tsum ces tsis muaj Hmoob los dag peb cov Hmoob ntxiv mas. Ok, es nej sawv daws koom ib lub siab li no na, nej tsis txhob mus yuav tej khoom cuav khoom dag ntawd lawm. Ces tsis ntev ces tej niag uas lag luam dag noj dag haus no yuav tsis muaj lawm. Tsis txhob mus saib, tsis txhob yuav, tsis txhob share rau leej twg no. Ok, tsis txhob share no. Tsis tag li ntawd na, kuv yuav hais txog me me qhov teeb meem nag hmo no. Qhov teeb meem nag hmo kuv pom uas txog ntawm uas tus ntxhais Hmoob uas siv uas Malis Kws lub xab npum pleev cov tshuaj no yog, siv Malis Kws lub xab npum pleev cov tshuaj, lub xab npum tos cov tshuaj na. Kuv yuav hais txog qhov teeb meem no me me nag hmo kuv pom no. Lawv coob leej coob tus xav kom kuv hais qhov no rau peb mloog. Ok, ces kuv hais no. Kuv hais rau koj no, tus muam los yog tus phooj ywg los yog tus viv ncaus los tus dab tsi los xij, uas koj siv Malis lub xab npum Koj ntxuav ntsej muag, koj lub ntsej muag uas tsis zoo koj rov tom koj lub ntsej muag na, ok. Kuv hnov lawv hais tias koj tawm tuaj mus thov txim Malis no puas yog? Kuv hnov hais ntawd yom, kuv hnov tias Malis ua heev rau koj es koj tawm tuaj mus thov txim Malis no puas yog? Hais ncaj ncaj rau koj no, koj yuam kev. Tsis tsim nyog koj tuaj mus thov txim Malis, tsim nyog Malis yuav tuaj mus thov txim koj kho koj xwb no. Ok. Yog koj maj cai koj ntseeg hais tias koj siv Malis lub xab npum ntawd, tib lub ntawd, koj tsis siv koj tsis ua cas, koj siv koj lub ntsej muag thiaj ua ntawd. Hais ncaj ncaj, koj mus xub qhab dis koj yeej no, koj mus xub qhab dis koj yeej. Ok. Malis txawm yuav khum koj tias Malis yuav foob koj qhov no los tsis ntshai li, vim tias koj yeej yog siv Malis lub xab npum tiag tiag, koj lub ntsej muag thiaj zoo li koj lawm. Es koj ntshai ua dab tsi na? Koj ntshai ua dab tsi na? Koj yeej siv nws lub xab npum, lub xab npum thiaj muab koj lub ntsej muag tom zoo li koj na. Nws yog tus txhaum na, vim tias yog nws brand na, tsis yog koj brand no. Nws yog tus mus ua los, nws yog tus mus xaj kom Thaib ua los na. Koj mus yuav ntawm nws koj poob ib teg nyiaj na, tsis yog nws pub dawb rau koj siv na. Kuv tsis paub tias xyov ua cas nej ho tawm mus thov txim thiab. Yog kuv yog nej ces kuv twb mus foob Malis los. Ok. Yog kuv siv Malis lub xab npum kuv lub ntsej muag no tawm pob thiab kub hnyiab na, kuv mus foob Malis no, kuv yeej tsis swb ib sim neej li no. Kuv yeej tsis swb ib sim neej li no, vim hais tias yog nws lub xab npum nws ua rau kuv lub ntsej muag kub hnyiab, kuv tsis swb nws ib sim neej li no. Yus yuav tsum paub txoj cai na, nyob teb chaws Nplog koj los yeej muaj txoj cai, peb teb chaws no muaj txoj cai, qhov twg los yeej muaj txoj cai na. Koj mus yuav yam khoom ntawm lawv lub tab laj ntawd noj koj tuag na, koj yeej mus xuj tau lub tab laj ntawd li no, ok. Koj muaj ib tug txheeb ze na, mus yuav yam khoom ntawm ib qhov chaw na, es nws noj tag nws cia tuag na, nej yeej mus xub qhab dis tau nrog lub tab laj thiab qhov khoom lawv muag ntawd li na. Koj yog tus raug kev phom sij, kev txom nyem, kev tsim txom los ntawm tus tib neeg ntawd na. Koj tsis swb na. Yog koj maj cai tias koj siv tus tib neeg ntawd cov khoom na, nws muaj txoj kev cai nyob rau ntawd na. Koj twb mus siv nws cov khoom, cov khoom ua rau koj piam, koj tseem ntshai koj tseem mus thov txim nws thiab, nws tsis yog li ntawd lawm. Tiag tiag mas, yog Malis ntse mas Malis teg tuaj ntsib koj kiag, Malis muab ib qho nyiaj kho koj kiag, koj muab rho tawm xwb ces tag xwb mas qhov no thiaj yog Malis ntse os. Malis tsuas ua heev heev rau koj yuav coj koj mus foob qhov no ntuj. Yog kuv tus no siv Malis cov khoom es kuv lub ntsej muag kub hnyiab na, Malis ces mag kiag ntog kiag zaum no li mos, ntog kiag li mos yog kuv na. Yog kuv yeej tsis siv leej twg cov, kuv siv Malis cov nkaus xwb na. Ua li kuv hais rau nej, tim nej nws yeej muaj ib txoj cai na nyob nej lub teb chaws na. Tsis tau tias cov muag khoom lawv muaj cai na, tsis tag li ntawd nco ntsoov na, nej ntshai dab tsi? Koj siv Malis lub xab npum ua koj lub ntsej muag kub hnyiab puas yog, ua koj lub ntsej muag li koj, es koj tsis tawm tuaj mus thov txim, Malis ua heev rau koj tias Malis yuav coj koj mus foob, coj koj thov txim thiab. Koj yeej muaj kwv muaj tij na. Koj muaj kwv muaj tij, koj muaj tus coj tus noj tus ua na. Koj txawm hais tsis tau los koj tej kwv tij twb hais tau ne. Koj ntshai tsis mas. Yog tias koj ib leeg xwb koj tsis muaj ib tug kwv tij li mas qhov no kuv kuj tsis paub hais thiab no. Koj muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij muaj tej neeg coj noj coj ua na. Yog koj maj cai tias yog Malis lub xab npum ntawd ua rau koj lub ntsej muag zoo li koj na, foob li, foob li, foob li xwb na. Nyob peb teb chaws no na, nyob peb lub teb chaws Fab Kis no na, nyob peb lub teb chaws Fab Kis no na, yog hais tias koj mus siv lawv lub xab npum li koj na, koj lub ntsej muag kub hnyiab li koj na, koj tau nyiaj ntau nyob peb teb chaws no na, koj tau nyiaj ntau heev os. Nyob peb lub teb chaws Fab Kis no na, lawv them ib teg nyiaj kho koj los. Tsis tau kiag mas ntshe 10 tawm phav rau 20 tawm phav tau los kuv xav na. 10 tawm phav rau 20 tawm phav dollar tau os nyob peb teb chaws no na. Koj siv lawv yam khoom, lawv yam khoom muab koj lub ntsej muag ua phem li koj na. Tim nej Nplog teb los yeej muaj txoj cai ib yam nkaus no kuv yeej ntseeg na. Mus noog lawv cov nas kod mais no, yog nej tsis paub na, mus noog lawv cov nas kod mais, lawv mam muab tswv yim rau nej. Tsis hais koj tsis hais lwm tus no, cov uas nej siv uas Malis cov khoom es yog tias yam twg tsis haum nej na, es yog los ntawm Malis los na, nej mus foob tau no. Yam twg haum lawm ces nyob twj ywm, txhob hais. Yam twg nej mus siv na es yog tsis haum nej na, tsis hais Malis tsis hais tus twg los xij li os, cov uas pheej muag khoom rau nej siv siv li ntawd nyob hauv Facebook na, tus twg los xij li no. Es yog tias yam khoom ntawd nej coj mus siv es phom sij rau nej lub cev na, phom sij rau nej na, nej mus foob tau no, tim nej yeej muaj txoj cai ib yam nkaus, kuv yeej ntseeg tias muaj. Yog nej tsis paub txoj cai nej mus xwv xam, nej mus pwm xav nrog cov uas tib neeg kawm kev cai na. Yeej muaj peb cov Hmoob kawm kev cai nyob teb chaws Nplog koj yeej muaj na, kawm txog cov kev cai na. Nej mus nrog lawv tham tag no, ces nej mus foob, lawv muab txoj cai rau nej tias qhov no qhov no qhov no koj yeej, qhov no qhov no koj yeej. Ces lawv nrog koj tham tag koj mus foob, foob me. Ntshai dab tsi na? Kuv twb yuav khoom ntawm koj na, koj cov khoom ua rau kuv phom sij na, koj cov khoom ua rau kuv muaj mob na, kuv tseem ntshai koj thiab kuv tseem tawm tuaj mus thov txim koj thiab. No, koj cov khoom ua rau kuv muaj mob na, kuv tsis tuaj mus thov txim koj ib sim neej no, kuv mus foob koj na, koj puas paub li ntawd? Yuav tsum nkag siab li ntawd na. Kuv tsis tawm tuaj mus thov txim koj ib zaug li os. Yog hais tias kuv maj cai tias kuv sim koj cov khoom, yog koj qhov khoom ua rau kuv muaj mob na, kuv tsis thov txim koj ib zaug, kuv coj koj mus foob sai sai ntag ho. Yus tsis txhaum na, yus yog ib tug tib neeg npau li xum, yus yog ib tug tib neeg dawb huv, yus tsis txhaum na. Yus muab ib pob nyiaj yog xya yim caum phav ib xees mus yuav lawv yam khoom no coj los siv na, thaum kawg lawv yam khoom ntawd ua rau yus muaj mob na, yus muaj cai na, yus tsis yog txhaum cai na. Yus muaj cai na, ok. Tim nej lub teb chaws koj los yeej muaj ib txoj cai li no. Nej cov siv siv cov tib neeg li khoom li no na, nej mus noog lawv cov nav uas lawv kawm tias kod mais yom, kawm cai los tiag tiag no. Nej tsis txhob ntshai tuaj mus hais tus ub tus no yuav foob nej. Yog nej yeej ntseeg tias nej siv kiag tus tib neeg nws qhov khoom ua rau nej muaj mob na, nej tsis txhob ntshai. Nej mus nrhiav ib tug nav kod mais, nej mus noog txoj cai yuav zoo tag no ces nej mus foob kiag xwb no. Ok, mus foob coj nej mus kuaj tom nej maum, coj lub tshuaj yam tshuaj nej siv no coj mus rau nej maum. Ok, kuv qhia rau nej no, qhov no qhia rau txim rau nej no. Qhia rau nej txoj kev cai txhua lub teb chaws muaj tag nrho no. Muaj ib co tib neeg tsis tau paub kev cai ces thiaj li ntshai no xwb os. Ua cas nej tseem yuav tsis tawm tuaj? Nej muaj coob leej coob tus hais rau kuv tias nej siv cov tshuaj no, nej siv yam no yam no, nej lub ntsej muag piam, nej lub ntsej muag tsis zoo, tab sis nej tsis kam tawm tuaj mus hais li na. Yog vim li cas? Nej ntshai los nej ntshai dab tsi? Nej tsis swb cai na, nej muaj txoj cai na. Nej tsis tawm coob coob tuaj mas, ok. Nej pes tsawg leej, tawm coob coob tuaj. Nej cov sau ntawv rau kuv na, es nej raug cov tshuaj no muab nej ntsej muag tom, ntsej muag dub, ntsej muag hiav na. Nej coob li coob sau ntawv rau kuv xwb na, ua cas nej tsis kam tawm tuaj mus hais na? Tsis txhob tawm ib leeg mas. Kuv yeej qhuas tus muam tawm ib leeg no thiab, tab sis mas tseem tawm coob tshaj mas, tawm pua leej leej, tawm pua leej tuaj mas. Nej tawm pua leej tuaj hais ces cov muag cov niag khoom cuav no ces ntog kiag xwb na, nej puas paub? Poob nyiaj kho nej, ntxuav nej, poob nyiaj rau nej mus tom tsev hoo maum. Es kom peb cov Hmoob nej tsis txhob tais tes caus li nej na. Koj tsis txhaum na, koj tsis ntshai na, koj txhaum dab tsi na? Yam koj tsis txhaum koj tsis ntshai na, ok. Tawm kiag coob coob tuaj, nej pes tsawg leej ntsib teeb meem, ntsib tib qho teeb meem, tawm coob coob tuaj sib sau kiag ua ke. Nej tuaj me, nej mus hais, nej tsis yeej nej hais li cas twb hais na. Yog hais tias nej siv tus ntawd yam tshuaj tiag tiag no tsis txhob mus siv lwm yam os, siv kiag tus tib neeg muag yam tshuaj ntawd rau nej os. Kuv qhia ncaj ncaj rau nej no, tsis txhob ntshai, nws muaj txoj cai nyob ntawd no los. Tsis txhob ntshai na, tsis txhob ntshai li no. Koj ib leeg tawm tuaj tsis muaj zog, tab sis mas tus uas ntsib teeb meem li koj thiab, tus ntsib teeb meem li koj thiab nej coob coob na. Nej coob coob, nej 10 tawm leej, 20 tawm leej, 30 tawm leej, 40 tawm leej, nej tawm tuaj mus hais no, nej ua kiag ib pab sau kiag ib daim ntawv, ua kiag ib pawg, nej tuaj mus hais no. Nej tsis yeej thiab mas hais li cas twb hais na. Hais li cas twb hais na. Kuv twb hais rau nej tias nej yuav khoom, leej twg li khoom nej sau ntawv cia no, nej yuav li cas nej coj los siv, nej ntsib teeb meem nej mus foob nej yeej no ne, kuv twb hais no rau nej ne. Tsis hais tshuaj noj tshuaj pleev dab tsi los xij li, yuav phom sij rau koj lub cev na, yuav phom sij rau koj lub cev na. Nej tsis txhob yuav ntawm qhov ncauj os. Nej ua ib daim ntawv no, nej ua ib daim ntawv no. Kuv yuav koj qhov khoom no pes tsawg phav npaum li cas, tus yuav yog leej twg, tus muag yog leej twg, nej tuav daim ntawv li cia no. Nej tuav daim ntawv no cia na, nco ntsoov kuv cov lus, nej tuav daim ntawv cia na. Nej coj mus siv yog nej ntsib teeb meem, nej mus foob, nej yeej 100%. Yog hais tias nej yeej siv yam khoom ntawd tiag tiag no, nej yeej 100%. Es nej txhua leej txhua tus nej ntsib cov teeb meem no, nej av sib tawm tuaj mus hais no tsis txhob ntshai hlo li. Yeej muaj txoj cai nyob rau ntawd, txoj cai yuav pab nej vim tias nej yog ib tug tib neeg dawb huv, lawv yog cov tib neeg dag nej, nej yeej tsis sib cai no. Nco ntsoov kuv cov lus no, nej tsis txhob ntshai. Tsis txhob ntshai dab tsi li, txoj cai nyob ntawd. Txoj cai tsis yog Hmoob ua no, yog Mab yog Suav yog Nplog ua. Nom tswv yog Nplog no, nom tswv tsis yog Hmoob no. Tsis txhob ntshai tias lawv tias kuv yuav coj koj mus foob qhov ub qhov no, koj ua kuv xiam hais koj ntshai. No, koj tsis ntshai os. Koj yog tus xiam hais na. Koj mus siv nws lub tshuaj, koj muab nyiaj mus yuav nws lub tshuaj ua rau koj lub ntsej muag piam tag, koj yog tus xiam hais, nws tsis yog tus xiam hais os. Koj yog tus raug dag, koj yog tus xiam hais na. Koj yog tus xiam hais na. Yog kuv yog tus tib neeg muag qhov khoom ntawd na, kuv twb nyob twj ywm kuv twb hais tooj tooj rau koj tias he, koj txhob hais yom, es kuv muab npaum no npaum no lab rau koj, koj nyob twj ywm yom, es koj rho koj cov video tawm yom. Kuv twb hais ntawd rau na, yog kuv yog tus muag cov khoom es koj coj mus siv uas koj ntsib teeb meem ntawd na, kuv twb tias kuv muab 5 lab rau koj es koj nyob twj ywm koj txhob hais dab tsi kuv, ok. Kuv twb hais li no na, yog tias tus tib neeg muag cov khoom ntawd ntse na, tab sis tus tib neeg no tseem tuaj xub koj, tseem foob koj qhov no, xub lawm, xub lawm, xub lawm. Koj yog tus xiam hais na. Nws yeej muaj ib txoj cai nyob ntawd na, nej mus nrhiav txoj cai mas tsis hais teb chaws twg nws yeej muaj ib txoj cai nyob ntawd na. Lawv cov khoom ntawd tsis tag ntawd, lawv tias lawv ua raug kev raug cai no, lawv ua tsis raug kev raug cai no, lawv puas them se? Lawv ua vaj ua tsev twb sawv, lawv them se los nom tswv puas nrog lawv paub lawv txoj hauj lwm ntawd? Lawv tsis them se rau nom tswv, txoj hauj lwm ntawd lawv tsis them se no, lawv ua rau lawv xwb, lawv tsis yog ib lub tab laj them se no. Lawv ua twb tsis raug cai thiab, lawv ua lag luam lawv twb tsis them se li no. Es yus ntshai dab tsi na? Yus tsis ntshai na. Yog kuv ces leej twg muag qhov tshuaj no ces kuv ces mag kiag no xwb mas. Leej twg muag lub tshuaj no rau kuv es kuv coj mus sim es kuv muaj teeb meem ces mag kiag, mag kuv coj nws mus foob kiag mas. Kuv yuav tau ib teg nyiaj nws, yog nyob teb chaws no ces tau ib teg nyiaj nws, 10 tawm phav dollar tau lawm, 20 tawm phav tau lawm, qhia nej paub ntawd nws. Nyob koj lub teb chaws kuv yeej ntseeg tias muaj txoj cai thiab no los. Koj muab xav hais tias koj muaj ib tug txheeb ze mus yuav ib yam khoom noj ntawm ib lub chaw noj mov es noj tag tuag lawm na. Tus muag puas mag txim? Tus ntawd mag txim na. Es lawv coj mus kuaj na, lawv coj nws tej zaub mov mus kuaj es ua tau tsis haum, ua tau tsis huv, muaj tshuaj, nws mag na. Ib yam li nkaus tam sim no nej mus siv lawv tej tshuaj ntsej muag kub hnyiab, ntsej muag hiav, ntsej muag dub ntawm nej na. Qhia rau nej na, ua ntej kuv yuav xaus kuv cov lus no kuv qhia rau nej na, nej nco ntsoov kuv cov lus no. Yam khoom twg, yam khoom twg yog hais tias koj noj, koj pleev, koj yuav dawb na, nws danger tshaj plaws no, nws อันตราย tshaj plaws no, phom sij tshaj plaws no, ok. Yam twg koj pleev koj lub ntsej muag, koj lub ntsej muag yuav dawb tuaj, los yog koj noj mus koj lub cev, koj lub cev yuav dawb tuaj, nws muaj ib co tshuaj nyob hauv muaj zog heev no. Lo lus tias dawb no muaj zog tshaj plaws no, yuav ua rau phom sij rau koj lub cev, koj yuav ntsib teeb meem no, cov tshuaj ntawd na muaj zog heev no. Es yog tias ua rau cov nqaij no dawb tau tuaj na, qhia ncaj ncaj rau nej ceev faj tshaj plaws no, ceev faj tshaj plaws. Ok, tsis txhob siv kiag no, yam twg tias yuav dawb tuaj na, koj yuav dawb tuaj na, tsum kiag no, yuav dawb tuaj, yuav yuag tuaj, yuav zoo nkauj tuaj, tej tshuaj li no tsum kiag no, yuav phom sij rau koj, phom sij txog koj txoj sia no, txog qhov koj tuag tau no. Cov tshuaj no nws muaj zog heev no, nej tsis paub tsi li no. Nej tsis paub dab tsi, lawv qhuas xab nas li cas, lawv hais li cas, lawv hais muaj muaj ceem ces nej yuav tag nrho. Nej tsis paub tias cov tshuaj uas ua rau koj dawb thiab koj yuag tau ntawd na, nws muaj zog heev na cov tshuaj ntawd na. Ua tau rau koj lub plawv nres, ua rau koj tuag tau na. Nej yuav tsum to taub tej no mas nej twb tsis mus tshawb nrhiav tej qhob npun yom. tej information tej ub tej no tias cov tshuaj ntawd muaj zoo npaum li cas, nej twb tsis paub ne, nej hnub mus saib lawv live, nej hnub mus mloog lawv hais nej cia mus yuav xwb ne. Yuav tsum paub tias cov tshuaj ua rau koj yuag thiab ua rau koj dawb ntawd na nws muaj zog tshaj plaws na. Nws muaj zog tshaj plaws na, nej tsuas mus tshawb nrhiav hauv computer hauv internet, nej mus khoob has, nej mus search nyob rau hauv mas. Cov lus no kuv hais, tau kuv hais tau rau nej no kuv yeej mus saib tag na. Kuv tsis yog ib tug tib neeg los tau los hais lus na. Yam twg kuv hais yeej tseeb kuv thiaj hais, tsis tseeb kuv tsis hais ib zaug na. Kuv yeej mus tshawb nrhiav nyob rau kuv lub computer no tag na. Cov tshuaj noj kom yuag, cov tshuaj ua kom koj dawb tau, koj daim nqaij tawv dawb tau na, muaj zog tiag tiag na. Yog koj lub cev xoom npus, koj lub cev khov tiag tiag ces ua rau koj ua mob xwb os. Ho yog koj tus tib neeg tsis khov, koj laj kais, nws koj lub cev ntaj ntsug tsis khov na, koj lub plawv tsis muaj zog koj tuag tau no, qhia koj paub li ntawd no. Ok, nco ntsoov kuv cov lus no, kuv yeej mus tshawb tag hauv kuv tej computer no, tshawb tag tej doctor lawv hais tias cov tshuaj no muaj zog no muaj zog no, kuv mam tuaj qhia rau nej. Kuv tsis yog cov tib neeg lam tau los tuaj mus qw los los vaj vab rau nej, kuv tsis zoo li ntawd no. Yam twg kuv hais kuv yeej muab qhov tseeb los hais xwb no, ok. Es kom nej tsum kiag cov no no. Tsis tag li ntawd thiab, cov khoom muaj moo no, txhua yam khoom muaj moo li no, txhua yam khoom muaj moo tsis hais dab tsi los xij, tshuaj ntxhw mus rau cov khoom muaj moo tag nrho, nej tsis txhob mus ntseeg, tsis txhob mus yuav ib yam hlo li no. Cuav tag nrho xwb no los, cuav li cuav, dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe xwb no. Ua li puas tas kuv hais rau nej, lawv twb tsis muaj peev xwm coj mus muag rau mab rau suav, lawv coj mus muag rau peb cov Hmoob ruam ruam qauj xwb no. Vim tej ntawd mab sua luag, coj muag rau mab sua ces mab sua luag xwb na. Es kom nej nkag siab li ntawd no los. Tsis tas mus saib lawv cov video uas lawv ua luam li ntawd. Txij no tom ntej koj tsis txhob mus saib ces koj tsis poob nyiaj. Koj tsis txhob muab share thiab no, koj muab share ces koj tus phooj ywg tod yuav poob nyiaj thiab. Koj tsis tas mus saib, tsis tas mus share li, koj yuav xav noj xav haus, koj tawm mus nrhiav txoj hauj lwm ua li ntawd nkaus xwb no. Ok, li ntawd nkaus xwb no. Es kuv hais rau nej cov uas dag noj dag haus, nej xav tias yog kuv tsis tawm tuaj mus hais nej lawm ces kuv tsis muaj tsis hais lawm. Nej yuam kev na. Kuv tseem saib saib nej yuav ua zaj twg tuaj ntxiv xwb, nej yuav dag dab tsi ntxiv xwb no kuv mam tuaj hais os. Nej tsis txhob xav tias kuv tsis tuaj hais nej ces kuv tsis muaj lus hais lawm, tsis yog no. Kuv tseem saib nej lub tswv yim uas qias neeg dag noj dag haus ntawm nej ko na, yuav tawm lub tswv yim li cas tuaj ntxiv xwb no, es kuv mam tuaj hais os. Nco ntsoov kuv cov lus no, tsis txhob xav tias kuv ntsiag to ces kuv tsis hais lawm, tsis yog. Kuv tseem saib nej lub tswv yim, saib nej lub tswv yim yuav dag lub twg tuaj ntxiv xwb na, nej puas paub li ntawd? Tsis tag li los kom nej nco ntsoov tias tom ntej no yog tias lawv muaj lwm yam khoom uas lawv hais li ub li no, lawv yuav tis lwm lub npe tshiab tuaj los yog tib co, tib txoj kev dag noj dag haus xwb no. Lawv yuav tis tias yam tshuaj moo moo no mas tshiab mas no yam no mas no yam no yam no, dag noj dag haus, lawv muab pauv npe kom nej mus yuav, vim tias cov npe qub ces tib neeg tsis yuav ces lawv muab pauv npe lawv ua rau hom tshiab tuaj tab sis mas tib txoj kev dag noj dag haus thiab xwb, tsis txhob yuav no, ok. Nco ntsoov kuv cov lus no thiaj tsis raug dag no. Tej me khoom a ham xwm ntawd na, tej me khoom nej noj tias a ham xwm yog nws mus pab koj tus kheej tiag no na, tsis tsim nyog nej yuav li thiab na. Nej twb tsis paub tias nyob hauv muaj dab tsi, tawm lub npaum lub xav twg tuaj. Es yog koj xav noj a ham xwm rau koj lub cev, koj lub cev zoo los, koj tsij rau rau siab mus os kam las kais na. Koj rau rau siab mus os kam las kais ib hnub koj siv li 30 nas this, ib hnub 30 nas this os kam las kais xwb no. Ok, es nej mus sim ib hnub li, nej mus khiav na, nej mus khiav os kam las kais yom li 30 nas this tej tuaj ib hnub. Nej tsis txhob noj tej zaub mov uas muaj muaj roj ntau ntau, nej tsis txhob noj tej yam uas qab qab zib, ok. Nej xav kom nej lub cev zoo nej txhob rog, nej xav kom nej lub laj kais xoom npus zoo, nej noj npem noj li noj tej zaub ntsuab tej zaub xas laj tej ntawd na, noj zaub ntsuab, noj zaub ntau no mas noj zaub ntau noj nqaij me me, txhob noj noj roj, txhob noj noj qab zib. Nej mus os kam las kais, nej mus exercise, nej khiav ib hnub li 30 nas this tau 45 nas this tau ib hnub, khiav kom ntau fws na. Qhov ntawd ces pab tau nej lub cev lawm, nej tsis tas mus noj tej tshuaj a ham xwm no tsis ntawd rau nej lawm no. Tej tshuaj ntawd qhov tseem ceeb tiag tiag nej twb tsis paub tias muaj dab tsi nyob rau hauv. Lawv mus yuav qhov twg los lawv tov dab tsi nyob rau hauv nej twb tsis paub li no. Lawv tsuas tias a ham xwm rau nej xwb ces nej cia li zoo siab nej cia li yuav tias ub kuv noj mas nws pab kuv, tsis yog no. Ua ntej koj yuav noj ib yam tshuaj rau koj lub cev, koj yuav tsum paub tias lub npaum li xav twg ua, puas raug kev raug cai no na. Tsis tag li ntawd, muaj ib co txawm tias muaj ib lub npaum li xav ua tau los raug kev raug cai tiag, tab sis muaj ib co ua copy, lawv muab copy coj mus muag, lawv ua tus qauv zoo li ntawd tab sis tsis yog cov tshuaj tiag tiag. Lawv tsuas ua tus qauv tias copy xwb ces lawv coj mus muag xwb vim tias cov tshuaj ntawd zoo, cov tshuaj ntawd zoo muag tau ces muaj lwm tus tib neeg ua zoo nkaus ib yam ntawd coj mus muag thiab xwb ces nej tsis paub nej mus yuav tau cov cuav ces phom sij rau nej, vim hais tias cov ntawd yog cov cuav xwb no na. Qhov no kuv ceeb toom rau nej os. Es kom nej ceev faj thiab nej khaws kuv cov lus no coj mus xav zoo xwb mas. Qhov no qhov tseeb li no, tseeb tseeb rau nej li no. Nej tsis paub tias muaj ib co mus yuav cov niag pov haum pov hum ua tshuaj muaj moo ntawd tsi na. Twb tsis muaj moo li na, ua lawv tsev kub hnyiab, ua rau lawv tej nus tawm tom tej mus sib tsoo tsheb, ua rau lawv sib cav sib ceg, lawv tej niam txiv sib cav sib ceg. Muaj ntau yam teeb meem uas tshwm sim li no lawv hu tuaj qhia rau kuv na. Yuav kiag tau lawv cov khoom muaj moo coj mus txog xwb mas niam txiv, ua ntej mas tsis tau yuav mas twb tsis muaj teeb meem li, yuav kiag tau mus txog ces niam txiv sib ceg lauj, ua ua no. Yuav mus txog lauj ces tsev kub hnyiab, ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam uas yog yuav lawv cov tshuaj muaj moo mus txog ntsib na. Tab sis kuv tsis muab hais nyob rau hauv no xwb, kuv tsuas piav me rau nej xwb na. Ntsib ntau leej ntau tus ntsib cov teeb meem li no na lawv hais tuaj rau kuv na. Es kom nej ceev faj txhua tsav txhua yam no no xwb mas, coj mus xav no xwb mas, ok. Coj mus xav no. Thaum kawg no kuv rov qab hais rau pab niag pog uas dag noj dag haus muag pob ntoo no na. Tuaj ces cem kuv na. Kuv hais rau nej na, kuv hais rau nej pab niag pog dag noj dag haus muag pob ntoo ntawm nej no, kom nej txaj muag rau teb rau chaw, rau nej niam nej txiv, rau kwv rau tij. Nej tsum nej cov pob ntoo uas cuav pob ntoo dag nej coj tuaj muag dag noj dag haus nej no. Tsheej pob tsheej pob tsheej pawg xwb mas lub no mas nim 100 dollar 200 dollar nim muaj muaj npaum ub npaum no ntuj, xu siab dhau nej cov pob ntoo nej na. Tsis muaj laij li nej cov pob ntoo ntawm nej na. Tsum tau kuv pab nej txaj muag kawg nkaus na. Nej mus nrhiav lwm txoj hauv kev khwv noj khwv haus na los, es txhob muaj nej lub tswv yim lim hiam qias neeg coj los dag peb cov Hmoob noj li nej na. Hais tias nej cov pob ntoo ntawm nej xwb nws muaj moo npaum ub npaum no na, ok. Hnub twg kuv pom nej muaj peev xwm muab nej cov khoom cuav khoom dag nej coj mus muag rau mab rau Suav tawm kiag hauv TV na, tawm kiag hauv TV tias thoob plaws, tawm TV thoob plaws ntiaj teb tias nej cov khoom koj muaj moo no na. Hnub ntawd kuv mam tawm tuaj thov txim nej na. Tab sis mas kuv hais rau nej tias yeej tsis muaj hnub ntawd ib sim nej, vim tias mab Suav pom nej cov niag pob ntoo ntawm nej xwb nej coj mus muag mab Suav muaj moo. Ntuj, mab Suav luag mob plab xwb, qhia nej paub li ntawd na. Es kuv mus nrhiav lwm txoj hauv kev khwv noj khwv haus. Tsis txhob nyob tsheej pab tsheej pab tsheej tsev tub nkeeg li nej tuaj mus qw tuaj mus muag cov niag pob ntoo cuav pob ntoo dag ntawm nej. Pob ntoo thiab nws muaj moo thiab na, pob ntoo nim paub lus na, nej cov pob ntoo nej nim mus muab pas khib khob nrawm nim paub nrog nej hais lus ntag. Nej sim ua ib qho video saib uas nej cov ntoo ntawd hais lus zoo li cas, lub qhov ncauj zoo li cas, lub qhov muag zoo li cas, lo lus tawm tuaj hais nrov li cas. Paub lus puas yog? Xav kuv cov lus no no nej na, xav kuv cov lus no no, tej niag pob ntoo dag ntawm nej xwb nim tias pov haum tsheej pawg tsheej pawg kuv vaj kuv tsev khib nyiab xwb os kuv saib os. Muab coj mus rauv taws ua mov noj xwb tau os, tsis txhob coj tuaj ua qw muag no pab txaj muag dhau no. Tsis rau lauj kaub es tua ib tug qaib muab pov thoob plaws rau hauv nej lub qhov cub es noj tus qaib thiaj, tus qaib thiaj yog muaj moo na, tus qaib thiaj qab nej lub plab na, tus qaib thiaj li siav sai lawm, ok. Hnub no kuv tuaj mus teb nej xwb os, tsis yog cem nej no, qhuab qhia nej txoj kev dag noj dag haus nej tej niag pob ntoo cuav ntawm nej tsum tau. Tsum tau na. Thaum twg nej pom cov tib neeg ua lag luam dag noj dag haus no ces kuv hais ncaj tias nej tsis tas mus saib, tsis tas share li os, tsis txhob mus saib, tsis txhob mus share li no. Thiab nej kom lawv coj mus sim kiag no, lawv nqa kiag coj mus yuav leb thiab puas raug leb no. Nqa kiag muaj moo dhau ne yom, luag tias muaj moo no mas ua dab tsi tau tag li thiaj muaj moo li kuv hais os. Muaj moo no mas koj ua dab tsi los tau tag nrho li no mas thiaj li yog muaj moo no. Ces nej tias he, koj sim nqa kiag ib lub koj sim mus yuav leb thiab puas raug thaum leb yuav tawm no. Nej tos thaum leb yuav tawm kiag, npo leb yuav tawm no, es nej kom nws yuav ntau ntau, nej txhob kom nws yuav tsawg tsawg, nej kom nws yuav kiag li 100 dollar no. 100 dollar yuav ib tug leb xwb. Tsis txhob cuam ntau tus thiab vim tias muaj moo ne, lo lus tias muaj moo no mas li cas los tau tag nrho li os. Nws nqa kiag 100 los 200 dollar, 100 tsawg dhau, nws nqa 1000 dollar. Nej hais kom cov neeg dag noj dag haus no na, nej tos hnub ntawd kom leb yuav tawm, mo ntawd leb yuav tawm na, nej kom nws nqa kiag 1000 dollar mus yuav kiag ib tug leb na, yuav ib tug leb li, yuav leb peb tug, txhob yuav leb ib tug na, yuav leb peb tug na. Yuav kom tau ntau tshaj plaws mas tsis yog leb peb tug, leb lab thab npas na mas yuav leb lab thab npas. Yuav kiag na, es ib pliag seb tawm thiab nws puas raug na. Yog tias nws raug kiag nej hnov qhauj tias nws nplua nuj lawm ces ok, kuv mam tawm tuaj mus thov txim thiab nej mam mus yuav nws cov khoom muaj moo na. Saib nws puas muaj peev xwm na, saib nws puas muaj peev xwm coj nws cov khoom muaj moo rho 1000 dollar mus yuav ib tug leb lab thab npas na. Ho yog tias nws tsis muaj peev xwm ces nws tias koj ntseeg tsis ntseeg no kiag li, nyob ntawm koj no ces quav dev no xwb mas, no ces yog dag noj dag haus no xwb mas, ok. Muaj moo npaum li ntawd kuv tsis ntshai leej twg no, muaj moo ntawd na, kuv yeej tsis ntshai leej twg no, ok. Muaj moo ntawd kuv ua tsis tau tag nrho, lo lus tias muaj moo no mas koj ua dab tsi los tau tag nrho li os, mas peb thiaj siv tau lo lus tias muaj moo no na. Ho yog koj ua tsis tau ces tsis muaj moo os, thiaj tsis tau, thiaj tsis raug, thiaj tsis yeej os, ok. Thaum koj muaj moo ces koj ua li cas los tau tag nrho. Peb thiaj hais tau lo lus tias muaj moo. Hais kom lawv mus sim thaum mo leb yuav tawm lawv coj 1000 dollar mus yuav, tsis txhob coj 100 na. 1000 dollar mus yuav kiag leb nej saib na. Yuav kiag nej saib seb ib pliag tawm puas raug na los. Saib lawv puas qhauj TV tias o tus pog no raug lauj, mo no raug tau npaum no npaum no pua lab lus no na. Qhov no yog qhov tseeb tshaj plaws no, saib lawv puas kam ua ntawd rau nej na. Yog lawv tseem tias o koj ntseeg tsis ntseeg no kav liam ces tsum kiag dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe. Ok, li ntawd nkaus xwb na, ok. Hnub no kuv ntsib nej li no xwb na. Nej leej twg muaj dab tsi xav nrog kuv tham hu tuaj, tsis txhob nrog cov tib neeg ua luam, tsis txhob mus yuav lawv tej khoom cuav no. Nej nco ntsoov tias yog nej mus ua luam dag noj dag haus ces ib hnub tus kuv yuav tuaj hais ces yog nej kiag no xwb mas. Nej nco ntsoov li ntawd no, nej cov nyiaj yuav poob tag tsis tau rov qab los. Nej rho tsheej pob nyiaj mus muag tsis tau, vim hais tias hnub kuv paub tias nej ua luam dag noj dag haus ces tus kuv yuav hais ces yog nej kiag os, ces nej cov nyiaj yuav poob tag nrho no. Ho yog nej ua luam ncaj ncees, nej muag paj ntaub muag xov muag khaub ncaws ub no kuv tsis hais txog. Nej ua tej yam lag luam uas yog ncaj ncees na, ncaj ncees no mas, es tsis yog dag noj dag haus ces kuv tsis hais txog no. Tab sis yog nej mus koom nrog cov dag noj dag haus ces ib hnub tus kuv yuav tuaj hais, ces nej kiag ces nej txoj lag luam yuav nkag qab rooj poob tom thoob kub hnyiab ces nej cov nyiaj nej nqis peev txog ob peb phav dollar poob tag nrho. Nco ntsoov kuv tsis dag nej, kuv yeej saib ntsoov nej ua dab tsi xwb os. Ok, li ntawd no xav kuv cov lus kom zoo zoo no, mloog tsis to taub mloog lwm ntxiv thiab los. Ok, li ntawd xwb no, nyob zoo.